ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Setyembre 14, tuig 2024. Sa gihapon, ini mo lang ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalaguan sini nga mga headlines. Subong nga adlaw ang aton sini nga grand draw para iya sa swerte sa palengke. Promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sinuayhan ang mga maswerte nga magadaog sang dalagko sini nga mga kasya prizes. Later on sa aton sini karon iyang grand draw. Bantayan! Sa mga mainit naman nga balita lokal, anay Mayor Jeda Patrick Mabilog hindi na pwede nga magparehistro liwat sa Iloilo City Comelec Office paagi sa pagkanto sini personal. Reactivation sa iya registration nagakahulugan nga wala na ini isang problema sa residency pananglitan nga magpadalagan sa syudad. Sa dugang pa nga mga balita, moderate to heavy traffic malapit sa Iloilo Sports Complex, Lauman na buwas. Kadungan sang pagpanigayon sang Iloilo Liga Day 2024. Liga President Amalia Dibuque nagpangayo na nga daan sang pasaylo kag paghangop sa publiko. Sa dugang pa nga mga balita, senior citizen nga una na report nga missing sa probinsya kang Antique na sapuan apang wala na sang kabuhi. Update, mistaken identity rason sa pagpamuno sang suspitsado sa isa ka pastor sa Banwa sang Maasin. Samtang ang Iloilo City Traffic Management Unit ginaplastar diri ang ila iyang mga nadakpan or mga ginbutangan sang clamping or ginklampahan nga mga salakyan nga wala nagasunod sa mga traffic rules and regulations, ordinances diri sa syudad sang Iloilo. Kag i-check naman karon anong latest sa sining ginpahayag bala ni Mayor Jerry Treñas nga ipaidalom sa random na drug testing ang mga empleyado sa Iloilo City Government. Kasunod sang nadakpan siniya nga driver sang LGBTQ affairs nga nagabaligya sang illegal siniya nga druga. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton siniga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Hingagaw kay las 12 subong nga Udto, magatakop na ang pagbato naton sa inyo sininga mga entry sa para sa grand draw sang suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Gani sa aton sini nga mga kabumbu, aswasin nyo da hingagaw, himo kag maghulog sa inyo sini nga mga entries para iya sa aton sini nga grand draw. Grand draw naton last 3 karon sa hapon. Mabatian nyo man na diri sa bahin sa Bombo Radio Iloilo. Kay aton man sini nga igaplastar sa inyo live. Sinuayhan ang tatlo sini nga maswerte nga mga daog sa consolation prize naton nga tag 5,000 pesos kada isa. Third prize, 10,000. Second prize, 15,000. Kag first prize, 30,000 pesos. Guaranteed prize na niya kada lugar nga mayara sa Bombo Radio kag Star FM. Now, may guaranteed winner kita sa aton sini nga mga kabumbo. Gani, magtutok ka. Kung nakahulog ka sa imo sini entries, tutukigin ka raw ng panigayon sini naton nga grand draw para nga mahibaluan mo kung ikaw ang maswerte or mapalaron nga tagdaog sang dalagko nga mga cash prizes. Detalye sa mga nagapauna dalagkuan nga mga balita balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Ang Iloilo ang
Pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive scoop. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Setyembre 14, itong 2024. Mga kabombo, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. At sa ating mga headlines, muling pambabatikos ni dating presidential spokesman Harry Roque. Hindi raw palalagpasin ang Quad Committee ayon sa mga opisyal ng Kamara. Mga kongresista naman, bumuelta sa kangaroo court statement ni dating presidential spokesman Harry Roque. External debt ng Pilipinas nananatili daw manageable sa second quarter ng taong kasalukuyan at inaaksyon na ang mga ito. Suspension of classes ipinatupad sa mga paaralan sa 4 na probinsya sa Region 12 dahil walang tigil na pagbuhos nga nitong mga pag-ulan. Higit 400 pamilya apektado ng mga pagbaha. Department of National Defense nanindigan sa pagtutol na mailipat si Pastor Kibuloy sa kustodiya ng Armed Forces of the Philippines. Sa ating balita sa ibayong dagat, bilang ng mga namatay sa paninalasan ng bagyong Yagi sa Vietnam, umabot na sa 233. At sa ating balitang palakasan, Al Harford dinala ang Larry O'Brien Trophy sa Dominican Republic. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Ikinagalit ni House Quad Committee Chairman at Surigao del Norte 2nd District Congressman Robert Ace Barbers ang naging pagbatikos ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque. Kung maalala mga kabombo, tinawag ni Roque bilang kangaroo court ang pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes at sinabing pagsasayang lang ng pondo ng gobyerno ang ginagawang pagdinig. Muli kasing binatikos ng dating kongresista ang Quad Committee matapos ang pangalawang pagkakataon na siya ay na-contempt laban naman sa hindi pagdalo doon sa pagdinig ng Kamara, gayong dati na itong hiniling ng mambabatas na siya ay hindi na haharap. Balikan natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang naging patutsada ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque. Pero malinaw naman sa tingin ko sa buong bayan na ang nangyayari dito sa Quadcom ay hindi investigasyon. Ito isang witch hunt. Ito isang kangaroo court. Mula nang binuo nila ito, ang kanilang pakay lang ay sirain ng mga Duterte at ang kanilang mga alyado. Ako na nga yung alyadong yun, no? Dahil dalawa na kami hindi Duterte na pinupuruan dyan, si Man Scarpio na asawa ni VP Sara at ako. No? Pero malinaw din na
meron ng desisyon ng Korte Suprema, no? Lalong-lalo na doon sa kaso ng Bengzon versus Senate Blue Ribbon Committee, no? Na dapat ang mga bagay-bagay na itinatanong, ang mga dokumentong hinihingi ng isang investigasyon ng Kamara at ng Senado ay merong kaugnayan naman sa iniimbestigahan. Ang iniimbestigahan dito, Pogo. Ano naman ang kinalaman ng mga personal records sa Pogo na yan? Samantalang, yung aming family corporation na Biancham, binuo yan 2014 pa, wala pa sa Pilipinas sa mga Pogo, no? At yung mga karamihan ng ari-arian na kino-question kung saan nanggaling, nabili yan bago pa dumating sa Pilipinas yung Lucky South. Bahagyan ang mga pahayag ni dating Presidential Spokesman Attorney Harry Roque. Pero ayon kay Congressman Barbers, kung ano-ano na ang pinagsasasabi ng dating Presidential Spokesman habang sinisiraan ang Quad Committee. Kahit nga ng kongresista, hindi nila palalagpasin ang panibagong mga batikos ni Roque. Ipinaliwanag din nitong si Congressman Barbers na si Roque ay nananatiling key figure dyan sa ginagawang pagdinig ng komite, lalo na sa mga kontrobersiya na bumabalot sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa katunayan niya, batay sa mga ebidensyang hawak ng kanilang lupon, ay lumilitaw ang umano'y kaugnayan nitong si Roque sa pagitan ng Lucky South 99 at ang POGO Hub na nakabase naman doon sa Porac, Pampanga. Narito ang bahagi ng pahayag ni Congressman Robert Ace Barbers. Well, it's up to him. But as far as we are concerned, there are overwhelming circumstantial evidence that would link him or his company to the illegal activities of this POGO in Pampanga. He's appearing to be the lawyer for Lucky South 99. That's why we felt that his testimony, his participation is very vital investigation. And besides, the reason why we cited him in contempt is because aside from him being absent and disrespecting the committee, every time he speaks on social media, he accuses the committee as a kangaroo court and all those things that he can think of. He's issuing all these statements that are maybe in his imagination. So Bahagyan ang mga pahayag ng pinuno ng Quad Committee na si Congressman Robert Ace Barbers. Sa kaugnay na balita, hindi rin pinalagpas ni Manila Congressman Benny Abante ang kangaroo court statement ni dating Presidential Spokesman Harry Roque na ipinukol sa Quad Committee ng Kamara. Ayon kay Representative Abante, batid ng publiko ang mga isyong tinututukan ng komite, kaya ito nagsasagawa ng sunod-sunod na mga pagdinig. Sa katunayan niya, naging mabait pa ang komite kay Roque sa kabila ng dalawang magkasunod ng contempt laban sa kanya. Inihalimbawa ng mababatas ang unang contempt order kay Roque na ginawang 1 araw o 24 oras lamang, gayong mas maraming araw sana ang gusto ng ibang mga mambabatas. Ayon kay Abante, nagreklamo pa itong si Roque sa naging desisyon ng mga kongresista. Narito ang bahagi ng pahayag ni Representative Benny Abante. Kangaroo court? Well, whatever he says, alam naman ng taong bayan kung anong pinag-uusapan sa Quadcom. Palagay ko, he has some axe to grind against the Quadcom. Naging mabait pa nga kami sa kanya. In fact, when he was actually held in contempt, ako pa ang nagsabi na to hold him in abeyance. Pero later on, si SDS doon, binigyan lang pa siya ng 1 araw. Kinumplain pa niya yung 1 day na yan. Ha? Kinumplain pa niya yung 1 day na yan. So wala na. Natapos na. So yung kanya ng mga asawa ay iniimbitahan namin. Hindi naman siya nag-a-attend kahit kailan. Pinakatuwiran na inoperahan. Meron siya medical issue. Maalalang sa kabila nga ng mga imbitasyon ng mababang kapulungan ng Kongreso dito kay Roque ay hindi ito dumalo sa huling pagdinig ng 4 na komite. Ayon kay Abante, ang hindi pagsipot ni Roque sa naturang pagdinig ay mistulang insulto sa Kamara at isang institusyon na may karapatang mag-imbestiga sa mga isyu sa lipunan. Narito pa ang karagdagang pahayag ng naturang kongresista. To us, that is actually an insult to the institution na mayroong legal na karapatan mag-investigate. At kasama siya noon sapagkat hindi niya maaaring sabihin na hindi siya kasama
doon sa Lucky South 99. Hindi siya kasama sa Whirlwind. Kahit na siya, abogado ni Cassandra Ong, alam niya kung ano ang ginagawa ni Cassandra Ong, kung anong involvement ni Cassandra Ong sa Pogo. In fact, Cassandra Ong already admitted na Pogo ang kanyang binayarang renewal doon sa PAGCOR. Nakasama si Atty. Roque. Kabombot ka, Sir Nation, yan ang naging bahagi ng reaksyon ni Manila Representative Benny Abante doon ho sa naging statement ni dating presidential spokesman Harry Roque pahinggil umano sa kangaroo court na pagdinig ng Quad Committee. Sa mga karagdagan pa nating balita, naniniwala ang Quad Committee ng Kamara na nagsisinungaling si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager at Police Colonel Royina Garma sa naging pagharap nito sa pagdinig ng naturang lupon hinggil sa umano'y extrajudicial killings na kinasasangkutan ng dating Duterte administration. Upang patunayan ito, inungkat pa ni Congressman Benny Abante ang pagkakaroon umano ni Garma ng relasyon kay Senior Police Officer 4 Arthur Narsolis na itinuturong dawit din sa pagpatay sa 3 Chinese drug lord sa Davao Prison and Penal Farm noong 2016. Batay sa mga naunang naging pahayag ng mga testigo, si Narsolis umano ang siyang nag-utos sa pagpapatumba o pagpatay doon sa 3 mga Chinese nationals. Tinanong din ni Abante itong si Garma kung alam nito na may asawa at anak itong si Narsolis nang nagkaroon sila ng relasyon. Paliwanag naman itong si Garma na siya ay annulled sa kanyang dating asawa at si Narsolis naman ay separated. Narito mga kabombo ang ilang bahagi ng naturang pagdinig. Ito. Inamin mo na si SPO4 Narsolis ay nakarelasyon mo. Aba matindi. Colonel ka. Si SPO4 yung nakarelasyon mo. Nasa ilalim mo. Hindi ba bawas sa batas yun? Teka, buhay pa ba yung asawa mo at that time? I am annulled, Your Honor. Annulled. Annulled na kayo? Yes, Your Honor. Yung po bang si Narsolis, walang asawa, tata? Binata ba yung Narsolis? Annulled. May asawa po at mga anak po. O hindi bawal. May asawa siya eh. May asawa po yung SPO4 na... Alam mo ba yon, Colonel, may asawa siya? Alam mo? Yes, Your Honor. Ibig sabihin, talagang nag-isinungaling ka dito. Kung yung relasyon mo kay SPO4 Narsolis na may asawa, nakarelasyon mo, maniniwala ba kami rito na nagsasabi ka ng totoo? Sabihin mo sa amin. 3 na ang nagkakatugmang salaysay laban sa'yo. Inamin mo rin na si Art Narsolis, karelasyon mo, at sinabi rin ni Tata na may asawa yung Narsolis. Kanina tinanong ko kung bawal. Hindi bawal kung binata, ang sabi ni Congressman Acop. May asawa si Narsolis. Alam mo na may asawa. Bahagi pa yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang naging mainit na paghimay ng mga usapin tungkol dito kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma. Samantala, na-cite in contempt itong si Narsolis dahil naman sa pagliban sa pagdinig. Nanguna sa paghahain ng mosyon si Surigao del Sur 2nd District Congressman Johnny Pimentel at sinigundahan naman ni Quad Committee Chairperson at Surigao del Norte 2nd District Congressman Robert Ace Barbers. Samantala nananatiling manageable ang total external debt ng Pilipinas para sa ikalawang quarter ng kasalukuyang taon. Ayon kay Redentor Paulo Alegre Jr., Senior Director ng Department of Economic Statistics, nasa normal na kalagayan nito dahil yan sa ilang factors na hindi kontrolado ng ating bansa at ng gobyerno. Total na external debt ng Pilipinas ay umaabot sa 130 mahigit na bilyong US dollar as of end of June 2024. Katumbas ito ng mahigit 7 trilyong piso. Tumaas naman ng 1.49 billion US dollar o katumbas ng 1.2% mula sa 128.68 billion US dollar noong March 2024.
katumbas naman ng 7.20 trillion pesos. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Redentor Paulo Alegre Jr. For this specific period, the slight downtrend may be due to, the prevalence of geopolitical risk. And as I mentioned earlier, investors are wary of investing during heightened risk scenarios. So that may be the reason for the momentary dip in our FDI. But as all of you know, we registered good growths, good GDP numbers in the first quarter and second quarter this year. 5.8% in the first quarter, 6.3% in the second quarter. And based on DBCC projections, the average growth rate for the year is about 6 to 7%. So I think we're in track, and hopefully this trend reverses sooner than later. Kabila ng pagtaas ng debt stock and external debt ratio ay proportion naman ito ng ating gross domestic product. Nakitaan kasi ito ng improvement sa ngayon ay nasa 28.9% mula sa 29% noong nakalipas na quarter. Narito naman ang naging paliwanag ni Zeno Ronald Abenoja, Assistant Governor Monetary Policy Subsector. So if we can recall, net FDI increased by about almost 8% year on year. If you look at the whole of first half of this year compared to last year. And the industries that benefited from the inflows of FDIs included manufacturing, the real estate, as well as the construction sectors. Yan ang paliwanag ni Zeno Ronald Abenoja, Assistant Governor Monetary Policy Subsector. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Nagbabala ang Department of Health laban sa mga imported na gamot na umano'y ibinebenta bilang Mpox vaccine. Anya sa Department of Health, umabot sa kanilang kaalaman ang umano'y pag-aalok o kaya pagbibenta ng ilang mga individual ng ilang klase ng gamot. At imported ang karamihan sa mga ito ng mga bakuna kontra umano sa Mpox. Ayon sa ahensya, hindi makatitiyak ang publiko na ligtas ito o epektibo ang naturang mga klase ng gamot dahil wala na mga approval ng Food and Drug Administration para sa pagbebenta sa naturang mga produkto. Dahil dito ay pinaiiwas ng Department of Health ang publiko sa pagbili, paggamit o kaya ay pagtuturok ng mga naturang klase ng bakuna. Ayon pa sa ahensya, hintayin na lamang ang mga legal at available na mga bakuna kontra sa Mpox at saka magpabakuna. Samantala, tiniyak naman ng Department of Health na kasalukuyan ng nagre-recover ang mga Mpox clade 2 patients dito sa ating bansa. Ang mga ito mga kabombo ay patuloy na nagpapagaling habang naka-isolate naman sa karamihan ng mga tao at ang iba ay nasa kanilang mga tahanan ngunit hindi maituturing na banta sa kalusugan ng iba pang mga mamamayan. Bombo International News. Lalo pang tumaas ang bilang ng mga kumpirmadong nasawi sa pananalasa ng bagyong Yagi sa Vietnam habang umuhupa na ang epekto ng naturang sama ng panahon. Kasabay ng nagpapatuloy na search and rescue at retrieval operations sa iba't ibang bahagi ng bansa, umabot na sa 233 katao ang nakumpirmang nasawi. Patuloy ding pinaghahanap ang mahigit 100 katao na ilang araw nang naiulat na nawawala. Habang nagpapagaling naman sa mga pagamutan o ospital ang mahigit 800 katao na nasugatan sa kasagsagan niya ng pananalasa ng naturang bagyo. Noong araw nga ng Sabado, noong ito nga naglandfall, o noong nakalipas na linggo nang maglandfall itong naturang bagyo sa naturang bansa at nanatili dito sa loob ng ilang oras. Gayunpaman, hindi agad tumigil ang malalakas na pag-ulan sa malaking bahagi ng Vietnam kahit nakalabas na ang naturang bagyo, dahilan upang magkaroon ng biglaang pagbaha at mga insidente ng pagguho ng lupa at mga istruktura. Ilang mga kalsada na rin ang naitalang nasira sa kasagsagan ng mga pagbaha at nahihirapan ang mga otoridad na magdala ng mga heavy equipment sa lugar para magamit sana sa kanilang mga paghukay dito sa mga gumuhong lupa mula yan sa mga gumuhong kabundukan.
Hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang ginagawang paghanap sa mga distrito na labis na sinalanta ng naturang bagyo tulad ng probinsya ng Laukay, probinsya ng Caubang at iba pa. Ang bagyong Yagi ay ang bagyong enteng na tumama sa Pilipinas na nakaapekto naman sa mahigit 2 milyong mga Pilipino. Maliban sa Pilipinas, naglandfall ito bilang super typhoon sa China, tumuloy sa Vietnam at nanalasa rin sa bansang Thailand. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto, makalipas ang alas 12 ng tanghali, darating sa Pilipinas ngayong araw ang full rig ship ng Italian Navy at nakatakda itong dumaong dyan sa Port of Manila. Ang naturang barko mga kabombo ay 73 taong gulang na at ito ay Amerigo Vespucci ang kanyang pangalan at magsasagawa yan ng 5 araw na pagbisita dito sa ating bansa. Ayon sa Philippine Ports Authority, ang naturang barko ay may 264 na mga opisyal at mga kadete na lulan. Kasalukuyan itong nasa kalagitnaan ng 20-month voyage at planong libutin ang buong mundo. Nagsimula ang paglalayag noon pang July 2023 mula sa Italia at unang dumaong ito sa iba pang mga pantalan sa bahagi ng Europa, Africa at 2 American continent. Sa Asia mga kabombo at Oceania, isa ang Port of Manila na nakatakdang daungan ng naturang barko batay na rin sa original nitong schedule. Ang naturang sasakyang pangdagat ay pinangalanan sa 5th century Italian explorer at navigator na si Amerigo Vespucci at kung saan ay hinango naman ang pangalan ng Amerika at ngayon ay ito ay agaw pansin dahil nga sa kanyang nabigasyon sa iba't ibang sulok ng daigdig. Samantala sa mga karagdagan pa nating balita, inihayag naman ng Makati City Local Government at ni Mayor Abigail Binay na magbibigay umanong lungsod ng mga portable na X-ray services hindi lamang sa mga residente ng Makati kundi pati na doon sa mga itinuturing na sister local government units sa buong bansa. Binigyang din nga ng alkalde ang mahalagang papel na gagampanan ng mga gagamiting pasilidad sa early diagnosis at treatment ng tuberculosis at partikular sa mga lugar kung saan limitado ang access sa medical facilities at healthcare resources. Sinabi nga ng alkalde na ang portable X-ray unit ay isang mahalagang kagamitan upang malabanan ang TB sa Pilipinas. Anya layunin ng naturang hakbang na makatulong na mapunan ang healthcare gap lalo na sa underserved at marginalized communities. Dahil nga mahalaga sa mabisang paggamot ang tuberculosis, ang early diagnosis ay kinakailangan upang agad itong malunasan at kinakailangan matiyak na kahit ang mga nakatira sa malalayong lugar ay makaka-access doon sa advanced technology at matuklasan dapat ito sa maagang panahon at wasto ang magiging paraan ng gamutan sa ating mga kababayan. Ipinahayag pa ng alkalde ang kanyang pagkabahala sa mga ulat na mayroong mahigit 600,000 na mga aktibong kaso ng tuberculosis sa bansa. Anya, sa pamamagitan ng portable X-ray machine ay may lalapit na ang diagnostic services sa mga kapwa Pilipinong kadalasan ay hindi napapansin dahil naman sa kanilang lokasyon at kakulangan ng resources. Kasabay nito mga kabombo, nangako naman itong si Mayor Abby na makikipagtulungan din sila sa grupo nitong si Eloisa Cepeda Teng, ang presidente at founder ng TB People Philippines upang palakasin ang pagsisikap na labanan ng tuberculosis sa ating bansa.
Samantala, tumutulong na ang Metro Manila Council sa kampanya laban naman sa monkeypox kasunod na rin yan ang tuloy-tuloy na pagtaas ng kaso ng naturang sakit. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 11 kaso ang nakumpirmang nagmula dito sa Metro Manila. Ayon kay MMC President and San Juan Mayor Francis Zamora, bawat lokal na pamahalaan sa National Capital Region ay kailangan ng makibahagi sa kampanya upang mapigilan ang lalo pang pagkalat ng naturang sakit. Aniya, bahagi ng naturang kampanya ay kung paano ang magiging management ng mga lokal na pamahalaan sa mga kumpirmadong mpox patient, contact tracing at iba pang salik para mapigilan ang pagkalat nito. Bukas din aniya ang MMC sa kolaborasyon kasama ang Department of Health at maaari aniya magsagawa ang ehensya ng mga town hall meeting o tawagan ang mga barangay official upang bigyan sila ng kaalaman hinggil sa naturang sakit. Batay sa datos ng Department of Health, ang mga pasyente sa Metro Manila na nakitaan ng monkeypox ay may edad 26 anyos hanggang 41 anyos. 10 mula sa 11 kaso rito ay pawang mga lalaki. Sa ngayon, mayroong 15 aktibong kaso ng mpox sa bansa. Ang 4 ay nagmula sa Calabarzon, diyan ho sa Cavite, Laguna, Batangas, Quezon at maging diyan sa may bahagi ng Cagayan Valley Region. Sa dagdag pa nating mga balita, itinaas mga kabombo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang benefit package para yan sa mga severe dengue patients. Yan ay sarap na rin ang paglobo ng bilang ng mga kaso ng dengue sa ating bansa. Mula sa dating 16,000 pesos ay ginawa na ito na 47,000 pesos alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginawa nga ng state health insurer ang naturang hakbang kasabay na rin ang lalo pang pagtaas ng mga kaso ng dengue sa Pilipinas. Halimbawa rito ang libu-libong kaso na naitatala mula pa noong Agosto 4 hanggang Agosto 17 kung saan ay umabot ito sa 36,335 cases ang nai-record sa buong Pilipinas. Ayon nga kay kay PhilHealth spokesperson Dr. Israel Francis Pargas, ang bagong package rate ay maaari na umano na magamit o ma-applyan ng mga pasyente na may severe dengue cases. Una na rin inaprubahan ng PhilHealth ang pagtaas ng benefit package para yan sa mga dengue fever at ginawa itong 13,000 mula sa dating 10,000 pesos lamang. Samantala mula naman Enero hanggang nitong Setyembre 6, umabot na sa 208,965 dengue cases ang naitala sa buong bansa. Mas mataas yan ng 68% kumpara sa nai-record noong nakalipas na taon sa parehong period na umaabot lamang sa 124,157. Samantala, humihiling ang mga kaanak ng pinaslang na broadcaster na si Jerry Ortega ng mabilis at patas na pagliti sa kaso ni dating Palawan Governor Joel Reyes. Seryes nga ang inakusahang utak umano sa pamaslang kay Ortega noong taong 2011. Hiling ng pamilya Ortega, 13 taon na ang nakalilipas ngunit hindi pa rin sila makakuha ng mabilis at patas na pagliti sa kaso sa kabila ng napakaraming ebidensya na nagdidiin sa dating gobernador. Unang sumuko nga itong serye sa National Bureau of Investigation noong Setyembre 11 ng kasalukuyang taon. Mahigit isang taon mula noong ipag-utos ng Korte Suprema ang muling pag-aresto sa kanya. Maliban sa pamilya Ortega, ilang mga organisasyon na rin ang umaapila ng mabilisan at patas na paglilitis sa dating gobernador. Kabilang na dito ang mga International Press Freedom Organization na Free Press Unlimited, Committee to Protect Journalists and Reporters Without Borders at iba pang mga organisasyon. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Department of National Defense may mga ibinahagi na kanilang paninindigan ukol naman sa hindi pagtanggap dito kay Pastor Apollo Kibuloy sa kustodiya ng Armed Forces of the Philippines. Eto mga kabombo, at kaugnay nga niyan, kuha tayo ng report mula sa ating kasamahan. Ito nga si Secretary Gilbert Chodoro ay naglabas ng kanyang saloobin hinggil dito at ang iba pang mga opisyal ng Department of National Defense. Kunin natin ang pag-uulat ni Bombo John Flores. Nanindigan ng Department of National Defense sa pagtutol nitong ilipat si Kibuloy sa kustodiya ng Armed Forces of the Philippines.
Kahapon ay nagain ang Department of National Defense ang isang motion sa Quezon City Regional Trial Court upang harangin ang planong paglilipat kay Kibuloy sa kustudiya ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Department of National Defense Assistant Secretary and Chief of Legal and Legislative Affairs, Attorney Eric Lawrence D., walang kinaharap na kaso si Kibuloy sa General Court Martial kaya't hindi ito maaaring ipiit sa kampo Aguinaldo. Dahil dito, hindi anya akma na sa AFP ipiit ang kontrobersyal na pastor. So yung Department of National Defense po, naghain po kami ng aming comment opposition upang tutulan ang mosyon ng mga akusado na magpalipad sa kustudiya ng Armed Forces of the Philippines. Ang pangunahing dahilan po nito ay yung mga aligasyon po laban sa mga akusado ay pawang mga heinous crimes na nasasaklaw po ng jurisdiction ng ating mga civil courts. Pangalawa po, hindi po trabaho ng Armed Forces of the Philippines ang detention of suspects in criminal cases. Una rito ay naghain na rin ng panibagong mosyon ang ahensya sa Pasig Regional Trial Court noong Martes. Una nang sinabi ni EPIC spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na igagalang nila ang magiging desisyon ng mga nabanggit na korte kaugnay sa kanilang hinaing mosyon. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Sports News. Ngayon pa lamang ay maaga nang nagpahayag ng suporta ang mga city official ng Los Angeles para yan sa hosting nila ng 2028 Olympics at Paralympics Games. Nagsagawa ng parada ang mga local official kung saan iwinagayway ang watawat ng Olympics. Ito na kasi ang pangatlong beses na magiging host ang Los Angeles ng Olympics na ang huli ay noong 1984 habang sa unang pagkakataon ay ang lungsod ang magiging host naman ng Paralympics. Sinabi ni LA Mayor Karen Bass na ang Olympics ay laro para sa lahat. Kasama rin sa seremonya ang mga fencer na naka-wheelchair at si Los Angeles native at Paralympic shot put silver medalist Arel Middleton. Tiwala ang organizer ng Los Angeles 2028 na magkakaroon ng malaking tulong ang mga Hollywood star para mas dumami ang mga manonood ng naturang torneo. Sa mga karagdagan nating balitang palakasan, muling bumalik mga kabombo si Boston Celtics forward Al Horford sa kanyang home country na Dominican Republic. At sa pagkakataong ito, bilang isang NBA champion, si Horford mga kabombo ay bahagi ng Boston team na nag-uwi ng kampyonato nitong nakalipas na NBA season. Dala-dala ng NBA champion ang kanyang Larry O'Brien Trophy at bit-bit ito pagbaba sa eroplanong kanyang sinasakyan. Ayon kay Horford, umalis siya sa Dominican Republic 24 na taon na ang nakakalipas at nakalulan ang naturang basketball star at kasama yung iba pang mga personalidad sa eroplano at bitbit yung naturang tropeyo at sa kanyang bansa umano ay excited sa kanyang pagbalik at bitbit nga ang championship trophy. Ayon sa kanya, special ito para sa kanya at sa kanyang pamilya na kasama ring bumalik sa kinalakhang bansa. Narito ang bahagi ng pahayag ni Boston Celtics forward Al Horford. Great, feels good. People are happy. This has never been done before, and I was just telling the press I left here 24 years ago. It's crazy, and to be able to come back here with the trophy in hand, it's something that's special for me and to my family. Bagian mga kabombo ng mensahe nitong si Boston Celtics forward Al Horford. Si Horford nga mga kabombo ay ipinanganak sa Puerto Plata at siya ay kauna-unahang Dominican player na nanalo ng NBA Championship. Siya ay nagsilbing starter sa lahat ng 5 finals game sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks sa kabila ng kanyang edad. At yan ay 17 season at nagawa niya mga kabombo na makapagbigay ng magandang opensa at depensa na rin para sa kanyang kupunan na kinabibilangan.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan ay ganap na pong 28 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, iniimbestigahan na ng Government Service Assurance System o GSIS ang naganap na data breach sa kanilang opisina. Ayon sa GSIS na kabilang ang isang administrator account at isa sa kanilang computer ang sinasabing napasok umano ng mga hackers. Agad na tinanggal online ang nasabing mga apektadong computer para hindi na lumala pa ang naturang data breach. Inaalam pa nila kung gaano kalawak ang naging epekto nito. Nakikipag-ugnay na rin sila sa mga iba't ibang ahensya para matukoy kung sino ang nasa likod ng nasabing pag-atake. Sa dagdag pa nating balita, hinikayat ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang Department of Agriculture at iba pang mga kaukulang ahensya na paramihin pa ang mga lugar kung saan mayroong kadiwa stores na nagbebenta ng bigas sa mas mababang presyo. Ginawa nga ni Speaker Romualdez ang naturang pahayag kasabay na rin ng papuri nito sa paglulunsad ng bagong bayaning magsasaka rice farm program at isang kolaborasyon ng National Irrigation Administration at mga miyembro ng Irrigation Association na naglalayo niyan na makapagbenta ng murang bigas sa mga vulnerable sector at nagtitipon din at yan ay isinasagawa nila doon sa ilang venue kagaya na lamang ng National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation System at yan ay isang gymnasium na pinagdausan dyan sa Cabanatuan City at kung saan ay kinilala ng pinuno ng Kamara ang potensyal ng naturang programa na makakatulong umano sa pagtitiyak ng seguridad sa pagkain ng ating bansa at pagpapababa ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kinilala rin ng leader ng Kamara ang Department of Agriculture at yung pagtugon sa panawagan na paramihin ang mga kadiwa centers kung saan ay makakabili ng bigas sa halaga lamang na 29 pesos ang kada kilo. Yan ay upang marami pang mamimili ang makinabang dito. Sa kanyang naunang naging pagbisita sa ilang palengke sa Metro Manila, kinumpirma nga ni Romualdez na may bigas na ibinibenta sa halagang 42 pesos ang kada kilo. Binigyang diin ng House Speaker ng mga hakbang na yan ay hindi lang pangmadalian na tulong at yan ay pinapasa ng mga pamilyang Pilipino, ngunit nakakatulong din sa hangarin ng gobyerno na masolusyonan ang inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at magkakaroon ng seguridad sa pagkain sa ating bansa. Muling tiniyak nito ang pagsisikap nga ng Kamara na suportahan ang mga programa ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang maging abot kaya ang presyo ng mga bilihin at matiyak din ang sapat na supply ng pagkain. Tinukoy pa ni Speaker Romualdez ang mahalagang papel ng Kamara de Representante sa pagpasa ng mga legislasyon o mga batas para protektahan ang kapakanan ng mga Pilipino pati ng aktibong pagpapatupad ng kanilang oversight powers. Kumpiyansa naman itong pinuno ng Kongreso na kasabay ng pagpasok ng anihan at pagdating na rin ng inangkat ng mga bigas ay mangyayari yan sa susunod na buwan, lalo pang bababa ang presyo nito sa mga pamilihan. Samantala, inaresto ng mga otoridad ng 2 Vietnamese at 2 Chinese national dahil yan sa pagkakaroon ng matataas na kalibre ng baril matapos ang kanilang isinagawang operasyon. Sa bisa ng search warrant, hinalughog mga kabombot Star Nation ang isang condominium dyan sa may Makati City. Kinalala ng Southern Police District ang mga suspect na sina Zhu, 28 anyos, si Pong, 30 anyos, parehong Vietnamese national at pangunahing subject nga ng naturang search warrant. Nahuli rin ang 2 Chinese national na kinilalang si Na Li, 33 anyos at Isang Sang. Ang 4 ay nakatira nga sa naturang condo unit. Batay sa ulat ng pulisya, isinagawa ang operasyon ng Investigation and Detection Management Section kasama naman ang Special Weapons and Tactics, itong SWAT team at mga tauhan mula yan sa Ayala Substation ng Makati City Police Station. Ang naturang search warrant ay para nga kina Zhu at Pong na ay inisyo ni Honorable Cristina Havalera Sulit, First Vice Executive Judge ng Makati City Regional Trial Court o RTC.
Na-recover nga ng mga pulisya ang mga suspect, itong isang rifle, isang submachine gun at isang pistol kasama ang ilang basyo ng bala. Maharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nais ng mga airline companies na magkaroon ng konsultasyon sa bagong operator ng Ninoy Aquino International Airport. Simula kasi ngayong araw, Setyembre 14, taong kasalukuyan nga, ay pamumunuan na ng Ninoy Aquino International Airport Infrastructure Corporation ang nasabing paliparan. Sinabi ng General Manager na si Lito Alvarez na maaari silang magkaroon ng terminal reassignment, subalit hindi pa ito mangyayari ngayong taon. Sa ngayon ay status quo ang terminal assignment kung ano ang dating terminal na ginagamit ng mga airline companies at hindi pa babaguhin sa ngayon. Pinayuhan nito ang mga pasahero na makipag-ugnayan sa mga airline companies kung saan ang terminal ng kanilang flights ay nakatakda naman at doon pa rin magtutungo ang mga pasahero. Nanguna ang PAA Tollway Corporation na siyang operator nga ng Manila Cavite Toll Express o Expressway sa pagsisimula ng dry run ngayong araw para yan sa 100% cashless toll collection. Ang naturang dry run ay pinatupad sa iba't ibang toll plaza ng naturang expressway. Batay o sa kabatiran nga ng publiko o para sa kabatiran ng publiko, ang mga motoristang dadaan nga sa pamamagitan ng Cavitex Toll Plaza sa Parañaque at Kawit, Cavite ay kailangan munang mag-install ng Radio Frequency Identification Stickers o RFID sa kanilang mga sasakyan. Wala namang magiging cash lane sa kabuuan nga ng pagpapatupad ng naturang dry run. Samantala, ang mga motorista na walang may pakikitang RFID pagkatapos ng dry run ay magmumulta ng 1,000 piso sa unang paglabag, 2,000 piso naman ang multa sa pangalawang paglabag at 5,000 sa mga paulit-ulit na paglabag. Pagmumultahin rin ng kumpanya ng parehong halaga ang mga motoristang gumagamit ng pekeng RFID. Para naman sa mga motoristang may RFID ngunit walang laman, ay magmumulta ito ng 500 piso, 1,000 naman sa pangalawang paglabag at 2,000 mahigit o 2,500 sa mga paulit-ulit ng lumalabag sa naturang mga panuntunan. Makukumpleto ng mga kabombo sa buwan ng Nobyembre ang delivery ng lahat ng mga automated counting machines na gagamitin sa 2025 national and local elections pati na sa Bangsamoro parliamentary elections. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na pagsapit nga ng Oktubre ay matatapos na ng Miro Systems ang paggawa ng kabuang 110,000 units na kakailanganin para sa nalalapit na halalan. Agad din anyang i-deliver ang lahat ng mga makina dito sa Pilipinas pagsapit ng buwan ng Nobyembre. Ito ay mas maaga ng 1 buwan kumpara doon sa dating itinakda na buwan ng Disyembre. Batay na rin sa kontrata na pinirmahan ng Commission on Elections at ng Miro Systems. Una nang nakapag-deliver ang Miro ng kabuang 27,500 machines dito sa Pilipinas. Ang naturang mga makina ay kasalukuyan namang nasa bodega ng komisyon habang ang iba ay ginagamit sa mga roadshow o kaya ay demonstration upang ipakita kung paano gagamitin ang makabagong klase ng mga makina. Ngayong Setyembre mga kabombo ay inaasahan ng Commission on Elections na makakapag-deliver muli ang Miro Systems ng karagdagan na 30,000 automated counting machines habang Oktubre naman ay panibagong 30,000 ang may papadala dito sa Pilipinas hanggang sa makumpleto ng tuluyan ang lahat ng mga kinakailangang makina. Samantala, kasabay naman ang isinasagawang mga inspeksyon sa mga naunang dumating na automated counting machine sa Pilipinas, 3 na ang natukoy na pumalya o nagkaroon ng component na malfunction. Ito ay batay na rin sa isinagawang hardware acceptance test ng Miro Systems at ng Commission on Elections personnel na siya namang nagsasagawa ng mga pagsusuri. Ayon nga kay Garcia, kapag naayos na ang mga ito ay muling at nakapagtala ng panibagong pagpalya, ay kailangan na itong ibalik doon sa pinanggalingan at yan ay bahagi umano ng kasunduan. Pagtitiyak pa ni Garcia,
kahit isang component lamang o isang bahagi ng naturang makina ang papalya at hindi gaano na maayos at paulit-ulit ang pagkasira, ay ibabalik ito sa kumpanya nang walang gagastusin ang Commission on Elections. Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga himpilan. Diyan sa bahagi ng Mindanao, may ipinatupad na suspension of classes para yan sa ilang mga paaralan dahil na rin sa epekto ng walang tigil ng pagbuhos ng ulan at daan-daang pamilya yung apektado rito, mga kabombo ng mga pagbaha. Alamin natin ang mga update ng Bombo Radio Coronadal. Umabot sa higit 10 local government units mula sa 4 na probinsya sa Rehiyon 12 ang nagpatupad ng suspension of classes sa mga pribado at pampublikong paaralan dahil sa walang tigil na pagbuhos ng ulan. Ito ang kinumpirma ni Office of the Civil Defense Region 12 Information Officer Jorimay Balmediano sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Balmediano, ang nasabing mga lugar ay kinabibilangan ng bayan ng Lake Cebu dito sa lalawigan ng South Cotabato, Calamansig sa probinsya ng Sultan Kudarat, Malapatan, Maasim at Kiamba naman sa Sarangani, habang mga bayan naman ng Antipas, Alamada, Tigkawayan, Carmen, Banisilan at Aliyosan sa Cotabato Province. Ang nabanggit na mga lugar ang nagpatupad ng suspension ng face-to-face classes, ngunit nagpatupad ng alternatibong paraan upang maipagpatuloy ang leksyon ng mga estudyante. Sa katunayan, ayon kay Balmediano, ang ilan sa mga lugar na nabanggit ang una na ring nagpatupad ng suspension of classes simula kahapon. Maliban dito sa monitoring ng Office of the Civil Defense Region 12, may mga lugar din na baha, kabilang ng higit 10 barangay sa Tulunan, Cotabato, kung saan nasa 454 families ang naapektuhan. May mga naiulat din na mga landslide at lugar na naapektuhan ng pagkabuwal ng mga punong kahoy dahil sa malakas na hangin. Sa ngayon, nagpapatuloy ang assessment sa iba't ibang lugar sa Region 12, lalo na ang mga pamilyang apektado. Sa kasalukuyan, ipinasisiguro ng Office of the Civil Defense Region 12 na nakaalalay ang kanilang tanggapan sa bawat local government unit upang masiguro ang mabilis na pagresponde sa kalamidad hanggang sa rapid assessment upang malaman ang kabuang pinsala na iniwan ng baha, landslide o anumang sakuna. Ipinasisiguro din ni Balmediano na nakaantabay 24/7 ang emergency response team mula sa mga barangay na siyang pinakaunang dapat tumugon sa anumang kalamidad. Panawagan pa rin ng Office of the Civil Defense Region 12 sa lahat na mag-ingat, maging mapagmatsyag at agad na lumikas habang may panahon pa, lalo na sa mga lugar na itinuturing na flash flood prone and landslide prone areas. Ay na mga pagbaha at saka landslide dulot po ng sunod-sunod na mga pag-ulan dulot ng ating southwest monsoon. Ang amin na lamang po paalala ay palagi po tayong makinig sa mga alerto at balita po, lalo-lalo na namumula sa ating mga warning agency, sa Pag-asa, sa MGB mula po sa amin, at sumunod po tayo sa mga abiso ng ating mga barangay DRRM committees. Kung kinakailangan pong lumikas ay lumikas po tayo at pumunta agad sa mga identified safe area or evacuation centers. Ang naging pahayag ni Ms. Jorimay Balmediano, ang Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12 sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Ito namang dalawang tulay sa lalawigan ng Isabela hindi madaanan dahil yan sa pagtaas ng level ng tubig sa Cagayan River. May buong detalye dito ang Bombo Radio Kawayan. Hindi madaanan ang dalawang tulay sa lalawigan ng Isabela dahil sa pagtaas ng lebel ng tubig sa Cagayan River. Ito ay kinabibilangan ng Santa Maria Cabagan Overflow Bridge at ang Alicaucao Overflow Bridge sa lungsod ng Kawayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Attorney Constante Foronda, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer ng Isabela, sinabi niya na ito ay bunsod ng mga pag-ulang nararanasan sa upstream o sa
sa bundok na bumababa sa Cagayan River. Bagamat naapawan ng tubig ang dalawang overflow bridges sa lalawigan, ay wala pa naman umanong nababaha ng mga kabahayan dahil hindi pa naman umaapaw ang tubig sa riverbanks. Sa ngayon ay malabo pa naman ang posibilidad na sila ay magpalikas, ngunit nakahanda naman na ang kanilang hanay sa pagtugon sa pangangailangan ng mga residente kung sakali mang lumala ang sitwasyon. Nakapreposisyon naman na anya ang mga relief packs mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD at nakahanda na rin ang mga evacuation centers sa mga local government units para sa mga residenteng maapektuhan ng pag-apaw ng tubig sa mga ilog. Kaya pa naman i-conduct ng Cagayan River yung tubig na nanggagaling sa mga bundok. Nga lang, tataas at tataas yung level dahil yung conduction capacity ng Cagayan River hindi na gaya ng dati. Medyo sumikip, medyo bumabaw. Kaya yung tubig na nanggagaling sa bundok, hindi niya kayang ipalabas doon sa may Apare, sa may Babuyan Channel. Dahil nga dun sa siltation. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Sa mga karagdagan pa nating balita, may kinalaman pa rin sa lagay ng panahon. May landslide na naitala dahil naman sa malakas na mga pag-ulan at pagkasira ng ilang kabayan. Dahil yan sa malakas na alon. Record po yan dyan sa Antique. May mga evacuees na rin. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Umabot na sa mahigit 6,000 mga individual ang naapektuhan ng pagtaas ng tubig baha sa probinsya ng Antique dahil sa masamang panahon bunsod ng Tropical Storm Freddy na pinalakas pa ng habagat. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Broderick Train, ang head ng Antique Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi nito ng mga evacuees ay mula sa mga barangay na may naitalang pagtaas ng level ng tubig baha. Ayon kay Train, maliban sa baha, may naitala ring pagguho ng lupa sa bayan ng Lawaan, Antique. Sa bayan naman ng Sebaste, may mga kabahayan ding nasira sa tabi ng dagat dahil sa malalaking alon. Sa ngayon, nagpapatuloy pang monitoring ng otoridad sa sitwasyon sa nasabing lalawigan. May mga internally displaced person kita o nag-evacuate. No? Barangay road lang medyo may tubig. But of course, mga national road, possible naman intensified ang coordinate sa mga local counterparts sa 18 municipalities. Register kita sa 18 municipalities, 1,831 families na nag-evacuate. Si Mr. Broderick Train. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Kahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang PRO11 tiniyak na malakas ang kanilang hawak na ebidensya laban kay Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan na tinutukan ng Bombo Radio Davao. Siniguro ng Police Regional Office 11 na matibay ang kanilang ebidensya laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Patungkol ito sa mga lumapit sa tanggapan ng kapulisan na mga sinasabing naging biktima ng pang-aabusong sexual na mga minor de edad. Ayon ni Lieutenant Colonel Jeric Filosofo, ang officer in charge ng PAO PRO 11, na matibay talaga ang kanilang hinahuwakang mga ebidensya at mabigat din umano ang kaso na hinahawakan ng kanilang prosecutors laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Dagdag pa nito na malaki ang posibilidad na madadagdagan pa umano ang mga kaso na kinakaharap ng pastor dahil marami na rin umanong mga individual ang lumapit sa kanilang tanggapan upang magreklamo laban sa naturang pastor. Handa na rin umano ang kapulisan kung desidido na ang mga nasabing biktima umano na mag-file ng karagdagang kaso laban sa naturang pastor. Hinihikayat din ni Filosofo ang mga miyembro ng KOJC na hanggang ngayon tumaranas pa rin umano sa ganoong pang-aabuso na maghain na ng reklamo dahil handa umano ang kanilang tanggapan na tumulong upang matulungan ang mga hinihinalaang naging biktima ng pang-aabuso sa loob umano ng KOJC. Next concern po ma'am, naniniwala po kami na malakas po yung ebidensya
And malakas po yung kaso na at ebidensya ng mga prosecutors natin para i-prosecute po yung mga kaso na ginaharap ni Pastor Kibuloy. Po sa mga nabiktima po ni Pastor Kibuloy o yung mga iba pang akusado, patuloy pong bukas ang tanggapan po ng ating PR11, especially yung ating WCPD, para tulungan po kayo at may reklamo niyo po kung ano po yung mga reklamo niyo, makapagdagdag pa ng statements o ebidensya para po sa mga kaso na iniharap ni Pastor Kibuloy. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo Lemuel Duero para sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang Department of Health Region 7 naman bigong maabot ang immunization target na nasa 65.68% pa lamang. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Star FM Cebu. Bigong makamit ng Department of Health 7 ang 95% target ng fully immunized child sa Central Visayas na nasa 65.68% pa lamang. Ito'y batay sa data na iprenesenta kahapon kasabay ng idinaos na 2024 Regional Immunization Summit sa Mandaue City na layong pausayin ang mga hakbangin sa pagbabakuna sa rehiyon. Batay pa sa datos, 25.66% lang ang compliance sa lalawigan ng Bohol, 28.58% sa Cebu Province, Negros Oriental may 26.44% at Siquijor na may 25.42%. Habang sa mga highly urbanized cities, nasa 32.34% ang Cebu City, Lapu-Lapu City sa 35.49% at Mandaue City na may 45.38%. Sa kabila nito, umaasa pa rin ang Health Department na maabot ang 95% target dahil magbibigay pa umano ito ng kaligtasan sa mga bata laban sa mga sakit at magpapababa sa posibilidad ng pagkakaroon ng outbreak. Samantala, binigyang din pa ni DOH 7 Director Dr. Jaime Bernadas ang kahalagahan ng lokal na pamahalaan, public at private partnership, stakeholders at ang komunidad sa pagpapalakas ng National Immunization Program. Kinikilala din ni Bernadas ang kahalagahan ng pagpapabuti ng mga paraan ng pagkolekta at paggamit ng data upang mabilis na tumugon sa anumang naobserbahang mga gap sa saklaw ng pagbabakuna. Challenges such as service disruptions, vaccine hesitancy have made it harder to meet our goals. Here in Region 7, we are committed to achieving the 95% immunization coverage target, which aligns with one of the Secretary's priority health 8-point agenda. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Para dito sa mga fans nitong Olympiana si Levi Ribibar, excited na raw ito na makalinya doon sa mga proyekto para sa kanyang pagpasok sa showbiz. Alamin natin ang chika dyan ng Star FM Manila. Nagdesisyon na pumasok sa mundo ng showbiz ang Pinay Olympia na si Levi Young Ribivar. Ayon sa gymnast, nasa dugo na umano nila ang pagiging artista dahil ang ama nito ang aktor na si Anthony Ribivar. Pumirma na nga ito ng kontrata sa isang entertainment agency kung saan may ilang nakalinya na siyang project. Ibinahagi pa ni Ribivar na all set na rin ang mga endorsements ito mula sa iba't ibang kumpanya. Sa naging exclusive interview ng Star FM Manila sa Pinay Olympian, thankful umano ito sa kanyang pamilya dahil sa full support sila sa anumang tahakin ng anak. They've just been able to support me in how I've wanted to how far I've wanted to go in this regards. So they just supported me throughout all of that, and we're just there to give me any, thing I asked or needed. Like obviously not everything can just be given to me. It requires a lot of, work and sacrifices from the whole family, but they really had to do so much in order to help give me the tools necessary to get to the highest level possible. Yan ang muna ang ulat mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa number 1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, umani rin ang pagbati sa kanyang katatagan ng Queen of All Media na si Chris Aquino. Ito ay matapos sa mahigit 2 taon na pananatili sa Estados Unidos. Ibinahagi ng aktres na umuwi ito sa bansa dahil kailangan niyang sumailalim sa pangalawang infusion. Kasunod nito ay pasalamat rin ni Chris sa lahat ng mga taong patuloy na nagpaabot ng kanilang malasakit at suporta sa kanyang pinagdaraanan. Inamin rin ni Chris na kinakailangan niya ng matinding suporta mula sa mga kapatid, malapit na mga kamag-anak at kaibigan sa kanyang laban na sakit na iniinda. Nagpasalamat din ito sa mga taong naging parte ng kanyang gamutan habang nasa ibang bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaari po masubaybayan yung mga programa sa pamamagitan ng iba't ibang platform. Available ito sa ating Bombo Mobile application o Bombo Mobile app. Pwede rin sa TikTok, YouTube at maging sa Facebook Live. Diyan sa Visayas sa region, mga kabombo, para doon sa mga Ilonggo speaking. Narito ang ating mga himpilan na mapagpipilian po ninyo. Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. At doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. And then para sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. At dahil nga po sa mga kalamidad na malimit tumama sa ating bansa, samahan niyo po tayo akong manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomot ka Star Nation, sa ating Christmas countdown, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa Bombo Aray sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Istoryahan ta ang payag karon sa Iloilo City Comelec nga si former City Mayor Mabilog hindi naman kinahanglan nga magparehistro liwat sa City Comelec office nga magkadto didto iya nga personal gid. Kay sa iya sini nga reactivation sa iya registration nagakulugan lamang kuno nga wala inisang problema sa residency pananglitan nga magpadalagan gid man siya kon mayara sa plano. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report please come in. At hagdri Bombot Siyam sang Iloilo City Comelec office nga hindi na mahimo makaparegister pa for reactivation sa liwat si former Mayor John Patrick Mabilog panangliton pilion sini nga magkadtugid personal sa opisina sang City Comelec office. Ini ang sabatman sa mga palamangkutanon Bombot Siyam kung paano abi o what if abi nagdiretso na lang sa opisina sa City Comelec office si former Mayor John Patrick Mabilog kaga-api sarabi nga nag-online registration na ini siya. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Mr. Jonathan Saino, election assistant 2 sa nasambit nga opisina, iyaging pahayag
nga mag-amo ng plastada Bombotsyam, hindi na siya pagbatunon bangod may nakapending ng reactivation sang iyaabing voters registration via online. Ngati kung magkado ini siya personal, i-decline na ini siya sang City Comelec office. Kay ti ang matabo diri kuno Bombotsyam, redundancy na ini siya ang registration sang anay alkalde. Kag at the same time, kung isipon diri Bombotsyam sa gihapon, kung personal o kung online registration man, tingbon man ini siya sa gihapon ang from records nga July to September 30 nga mga nagpa-reactivate kag tingbon ang approval via o kung sa October 14. Patag niya, pwede sa gihapon maka-file sang certificate of candidacy niya si former Mayor Jed Patrick Mabilog api Sarabe nga pending ang iya nga pag-reactivate sang iya abing rehistro diri sa bahin sang Iloilo City. Kaya kung mag-file ka na kuno Bombotsyam sang certificate of candidacy, may nakabutang dira nga mga boxes. Nga tsikan gid lamang sang ani alkalde nga tinakabutang dira, I will be a voter, tapos mera nga dira i-checkan niya sa may box, butangan niya kung ano siya nga presinto. Ti apan registration sang online, nakabutang naman daan Bombotsyam kung diin ikaw naka-register. Kag sa part diri ni former Mayor Jed Patrick Mabilog didto sa may Tapok, Barangay Tapok ni siya Bombotsyam. Kag with this one, Barangay Tapok, Molo. Molo, oh. With this one, ang pamangkot ri Bombotsyam pagid, mas maayo man ni or like isa din sa mga suggestion man sa City Comelec office, mas maayo sa bahin ni former Jed Patrick Mabilog nga mag-reactivate compare sa pag register sa liwat nga do back to zero bala Bombotsyam. Kay kung mag-register ini siya liwat, kumbaga new voter, wala siya sang record sang residency niya. Pero kung reactivation iya, wala na sang problema kung magpadalagan ini siya. Bangod, miara siya history diri sa Iloilo City nga nagpuyo ini siya, apisar nga madugay man ini siya nga nagtinerabi Bombotsyam sa iba na nga pungsod. Alright, before sina, Bombo Angel, di naghalin ang thought nga kinahanglan pa ni Mayor nga magkadto sa Comelec after niya nga magpa-reactivate? Actually, Bombotsyam, isa din sa mga discussion really good man sa with Bombo Doni the last time nga what if abi nga nagkadto na lang siya personal diri sa bahin bisang City Comelec office kay putang tabi nagpuli siya Bombotsyam. Yes. Aside di ba naka-online na siya ligad sa August 22 and 23. Pero kahit isubong nag-decide yun ini siya nga magpuli dire-diretso sa pungsod Pilipinas, anong kinalain abi kung magdiretso siya personal sa may City Comelec office, may matabu ayhan nga pagbago, mas madasig ayhan ang pagproseso sang iya online reactivation. Tiyang sa battery sang City Comelec office, wala asang madasig diri nga proseso Bombotsyam ang sabi nga nagkadto ikaw for reactivation. Bangod, by schedule sa gihapon ang mangin approval sang board sang Comelec office nga tido by October 14 man ini sa gihapon Bombotsyam basta reactivation sang registration ang istoryahan. Ti ipamatian ta ni Bombotsyam ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Mr. Jonathan Saino sa ngaton may interview. Amo ginayang aton nga procedure na if possible ang personal na mag-appear sa opisina sa Comelec sa diin ginahiliwat ang voters registration, no, kay part na dira ang application for reactivation. So dapat gid personal. So pwede gid nga makapile si Mayor mas madasig pagani, no, kay directly ma-fill up ang form, present mo ID, and then i-process nato, no. Ma-designate kita sang iya i-state nato lang iya daan nga passing number sa di nga barangay nga dito siya narehistro. Kaso lang ang ining natabo kay Mayor Mabilog kay wala layo siya, no, ato sa iban nga pungsod. Ang Comelec, no, through sa amon nga patakaran nga pwede siya makapile sang iya registration sa pag-reactivate. So kung magkanto sa personal, hindi na siya pag-i-accept kaya na siya, nakapile na siya sang iya via online nga application. Okay. So bali sir, ang matabo dire wala ton gid ni pending ang iya nga online nga reactivation bali sir Yes, wala po nato ng approval kay by quarterly basis ina ang pag-approve sang tanan nga mga application. So maupod to siya sa mga nag-apply man since July until sa September 30 ang approval. Okay. Pero ang isa pag diri sir kung example be
nag-walk-in ka, nagpa-reactivate ka, mga pila lang sir kaadlaw kung tani before ma-aprobahan ang reactivation mo, Sir Jonathan? The same na siya, as I said, no, quarterly basis. Ginatingog niya nag-file ka July 1, approval sina October 14. Nag-file ka last day of the registration, September 30, ang approval sina October 14. So, gina-consolidate for quarterly basis ang approval sa Election Registration Board. Sir nga personal siya nagkadto, sir? Oo, bisan personal ka. Matabo dire, example din, pwede si former Mayor Mabilog maka-file sang COC abi niya if ever gida, COC niya pananglitan bing pending pa sir ang approval ba? Pwede gid siya maka-file kay biskan pending approval kay ang desisyon sang Election Registration Board nga amo ang nag-approve disapprove sang tanan nga application appealable pa ina pero makadto ka sa korte. Okay. Di paano na sir kay isa sa mga requirements mag-filing ka COC is ang imong certificate nga like voter or like nag-vote ka bidri sa Iloilo City, sir. Ano ang i-release nyo anay na sir, hi? Ano man na usually precinct number man lang ang ginakuha. May ara na may ara dira sa COC, I will be a registered voter. Let's say sa mga nga scenario bala na let's say first time voter ako nag-register ako hindi pa ako na approve. May ara nga portion sa nga item sa COC nga gabuta nga I will be a registered voter at precinct number blah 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 blah. So dra mo ibutang ang imo nga precinct number. Okay. Pero kay nakambal ka man sir nga dako man yung possibility sang approval sang paperworks ni former Mayor Jed Patrick Mabilog. Wala ka man sir sa may nakita ang problema sir kung mag-abi file siya sang COC tapos pending pa ang iyang abi registration, Sir Jonathan? Wala kita dira na nakita subong ni nagtuhaw ang pamangkot kay usually ang mga nag-a-apply sang application for activation wala na may question. No kay ang dabo dire ang bladugin bangon nang niya ang imo record kay may ara kana da pundo nga record. So gin-reactivate lang for the reason nga gin-deactivate ka bangon nga wala ka nakabuto. Wala na da issue ang kung saan no kaya nagbalik ka nagbuto. Registration gid abi, ti kay registration di ba? Dapat ma-establish ka pa sa residency nimo. Pero kung reactivation, buot silingon, may residency ka na. Isa sa mga requirements ng COC, sir, is residency. So it means counted siya, bisan ato siya sa Canada or sa US, Sir Jonathan? Yes, counted siya. Kaya ang PISA, pag ito sa iya, kung tina-elect na siya formerly as city mayor, naka-establish na siya. Ang kaso lang niya na deactivate. Wala na dahil gina-required ang residency. Ang sa reactivation kaya naka-establish so may ang domicile waiver mo ma-claim mo anytime. Unlike niya sa mga first time voter kung hindi ka taga-dira pwede na ma-question nga taga-dira ka nga da ka na-registro ka hindi ka taga-dira mamoy na blas. So ang na-dira ang problema pag ginadira kung nagpa-register sa gin-renounce ang citizenship yan lain naman ang case. Bombo Cham nabatian sang mga kabombo naton si Mr. Jonathan Saino sang Iloilo City Comelec Office. Sa concern sang mga kabombo naton kung pwede makapadalagan si former City Mayor Jed Patrick Mabilog kung may plano ginman siya nasabat na ina sang Iloilo City Comelec sa ila lang iyang within sa function lang yan sang Comelec but kung may iban sinadira nga nagapamangkot pag inti kay si Mayor may kaso miamo sina hindi na iya mamasabat pa sang Comelec sa karon ang hambal sang Comelec ang athag diri wala sang kinalain wala sang mas madasig nga proseso sa reactivation sang registration be it reactivation via online or personal nga padulungan sininimo kay tanan ina tipunon kag aprubahan or disaprubahan by October 14 pa. So klaro ina iya. In terms naman sa kung pwede siya makafile sa iya sininga Certificate of Candidacy while pending ang approval sa iya siniya nga reactivation, hambal sang Comelec, pwede gid. Oo, Bombo Cham, pwede gid siya. Kagagi sa pagidri ka punto, ang pamangkot, kay ti iban naga-question kay madugay ni siya nagtinira sa pungsod or sa iba niya pungsod, ti ambal nila.
may question ko no sa residency kay di didtugid siya nagtener. Di ang kabahin sining reactivation, no need na nga pamatud-an ang iya residency once sabi nga maaprubahan ini siya. Kag mag-decide ini siya nga magpadalagan mo siyang bangod sa reactivation kabahin dira ang pag-check kumbaga reactivate ka lang sa kundiin ikaw nga presinto. Diin ikaw naka-register. Rason nga unlike kung bag-o kaya nga register nga voter, kag tapos mapadalagan ka lang bibiglaan. For example, sa may Iloilo City, kaya dira agad magka-problema man ba mo siyam according diri sa Iloilo City Comelec Office. Alright, so klaro, ina mo Angel, no? Oo. Sa aton sini nga mga kabombo. Pero iniiya mga palamangkutanon lamang kay ang pagwa liwat sa publiko ni former City Mayor Jen Patrick Mabilog daw kasubong balaiya nga do gintiming gid sa nagahilapit nga 2025 midterm elections, no? Pero ang mayor nga tinutuyo sa karon ni former City Mayor Jen Patrick Mabilog sandig man sa pag interview naton sa iya sini nga legal counsel nga klaruhon niya na iya sini iya nga pangalan may kantanan sa illegal drugs nga amo nang mahambal naton haboy sa iya abing nga mga pagpato-pato kay hasta subong way man sa may napanmatunan bisan ang alkalde gani naghambal sa mga interview ya sinya until now wala sila sang may gin-file nga kaso sa akon regarding sa akon sini iya nga sa ginahambal sini nila sa ginakusar nila sa akon, no, nga konektado ako sa illegal drug proliferation, nagakto ako bilang isa abi ka protector sang isa iya o kung sino man dira nga drugista. Kaya mo na bang matsyam do initially pa man lang wala pa man gid sang abi diretso nga sa halin sa campus ang alkalde nga mag-intra ini siya sa istorya politika kag politika gid mismo diri sa bahin sang Iloilo City pero madamo na bombot siyam gani ang nagalaom, nagaduso man or nagaasa na nga mangin kabakin si former Mayor Mabilog sang isa ka tandem nga magapadalagan man kung ano nga posisyon diri sa bahin sang Iloilo City. Pero with this one, naglaro man sa bahin sa City Comelec Office, wala ni siya nalabot bombot siyam amo gay hambal nimo sa mga kaso man nga circulate kag hambal nila mangin probability kung hindi siya makabadalagan unless lang sa mag-file bisang COC niya ang alkalde kag may mga petisyon batok diri sa iya bombot siyam nga for disqualification sang iya certificate of candidacy. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo sini nga follow-up report. Kung Comelec concern, may kantanan sa kung may tuyo gid man or may plano nga magpadalagan si former City Mayor Jen Patrick Mabilog, ang sabat pwede. Kag posible. Kung Comelec ang aton sini nga pagapamangkuton. But nahimaluan man naton nga may iban pa nga mga kaso ang anay alkalde. So, different story naman inaiya sa aton sini nga mga kabombo. Kag we know for a fact nga damo man sang may ara sang kanya-kanya sini iyang paglantaw kag interpretasyon sa aton sini nga mga layi, no? Damo man sang nakatuon, gintun-an ining kaso karon ni former Mayor Mabilog kag nagapabutsyag sila sang ila sini nga tagsa-tagsa ka opinyon. Nagalaom kita nga mas maayo gid man kon pamatian naton ini sila but hindi naton pagsinadhan ang aton sini iyang pag-insyende or paghangop nga kesyon na batian ko to kay amo sini nga si Mayor may amo sini or si former Mayor may amo sini, may amo sadto, may amo sina, no? Ang aton lamang sila diri iya banwa, no? Nga 7 ka tuig nga nagbiya diri ang alkalde bangod or former mayor bangod sa kahadlok sa iya sini iya nga kabuhi kag kabuhi man sang iya sini nga pamilya.
Ang punto nga gin patuan siya sang mga krimen nga kung sa dinti iya man sini outrightly nga gin deny. Kag bangod sina, wala man gani iya sang kaso nga gin file. May kang tanan abi sa illegal nga druga batok sa anay alkalde. Kag bisan pa paano sa aton sini nga mga kabumbo during his time. Kag amo nga ginbansagan ni former President Rodrigo Duterte nga most shabulized city ang syudad sa Iloilo. So ang nakita naton iya banwa karon nga plastada diri is that nga ang tinutuyo sang anay alkalde nga malimpyuhan lang ang iya sini nga pangalan kag malimpyuhan man ang pangalan sang syudad sang Iloilo. Kung may mga plano gin man siya yabi nga magpadalagan, siyempre automatic na nagkabod na lang na sa lawas ang anay alkalde granting nga ti nagahilapit ang eleksyon kag subong man ang tion nga nakahatag sang ligwa, kag nakadesisyon si former City Mayor Mabilog nga ti mapuli ko at tubangon kung nadratanan ang mga kaso nga gin file sa akon, ang mga aligasyon nga ginhaboy batok sa akon. Kay subong siguro na batyagan man sa anay alkalde nga safe na siya. Why na siya ginakibang? Sa aton sini nga mga kabumbo. Naibaluan man naton nga sa tsimpo pa lang iyang ginhuring-huring, hasta nga na-confirmar, hasta nga nakapauli. Daw kasubong iya banwa gani nga daway na mahatagan sang importansya. Ang sa paglantaw nakon or posible amo man ang imo sini nga paglantaw nga mayor nga tinutuyo sa anay alkalde nga makakas ang ginbansag ni former President Duterte nga most shabulized city ang syudad sang Iloilo. Kag ang anay alkalde ang may kangtanan or protector sang mga durugista. Doon nadula na ganina, doon nagtahaw na, subong iya. Damo na sang nagapalibog, makapadalagan, ginman Blas Mayor Jed? Paano siya makapadalagan? Kaya may mga kaso pa siya. Paano siya magamusini? Kaya musini. Damo na. Duang iban nga ni nag-skip na. From an ordinary individual to ilagting abogado na dayon. Daog-daog pa nilang last day na ni Buwas Bumumil, sa mga magakwa sang bar. Daog-daog pa nila kay daw sila mismo dayon mayara na sang ample knowledge and interpretation sa mga layi. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon sadto anay in fairness sa kay former City Mayor Jed Patrick Mabilog kag sa iya sini iya nga mga supporters nagakarakasagid nga maklarong pangalan sa anay alkalde. So sa subong siguro nga tsimpo atagan tanay sang kay gayunan. Sa aton sini nga mga kabumbo nga maklaro niya ang iya sini nga pangalan nga ini siya ang gintag as protector sang drugista or drug lord sa aton sini nga mga kabumbo. Kung may plano gid man ang anay alkalde nga mag padalagan,
imahibaluan ta na sa mga masunod pagid siniya nga mga inadlaw. Oh? Kay ang latest sini Banwa. No? Daw may invitation na from Quadcom. Pinagi sa kay Representative Dan Fernandez kung ako magsala. No? Nambal ito last Quadcom hearing. Sa aton sini nga mga kauturan, kabay pa nga mahatagan sa nagakigo sini nga kaklaruhan kag maklaro man, no? Ni Mayor Jed ang iya sini nga kaugalingon sa anuman nga sahi isang mga aligasyon batok sa iya kag subong manti. Once and for all, madula naman ang bansag sa siyudad sa Iloilo nga most siya Bulay City. Di ba? Oh, sa aton sini nga mga tagpalamate. Oh. Iti isang nagbiya si Mayor Jed mo nagasigitan nga why ginayon sa kamaturan, pato-pato lang na tanan, amo sini mo sadto. Ti ko matagan sang kay gayunan, now is the time. Kagti initanan may mga proseso man, hindi man iabot silingon nga paghambal na ni Mayor Jed nga why ko na yalabot. Maambal man yun tong mga kongresista, ang mga representative sa Quad Committee nga ti okay kapati kami sa imo Mayor. Oh, ti ano pa kadason adlaw, clear na si Mayor Jed. Makakas na ang bansag sa syudad sa Iloilo nga mo sa Bulay City. Hindi man mo sila may mga proseso man inabanwa. Sa aton sini nga mga kabumbo. Mura nga niyambal naton bala nga ti let us cross the bridge when we get there. Kay kung isa po like kung damo naging diya ang taong naglalapaw ang alam kay do bala na nila dayon kung ano pa yung mga masunod sini nga matabo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Di ang totoo, ang surbo lang si Andrea Banwa, hindi niya magpuli si Mayor Jed. Diri sa bayan sa siyudad sa Iloilo, kunway siya sa may nakita nga kasiguraduhan. Kagkayuhan sa paglimpyo sa sini nga pangalan kag paglimpyo man sang siyudad sang Iloilo. Sa aton sini nga mga kabombo. Oras naton 24 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik ta, Buwas Liga Day sa probinsya. Dira nila hiwaton sa may Iloilo Sports Complex. So expectaro na nato na moderate to heavy traffic. Ang Liga President nga si Mayor Amalia Dibuque subong pa lang nagapangayo na sa pag-insindi kang paghangop sa pumuluyo sa publiko buwas sa posible tuga or matuga sa nga pagpugok sa dalagan sa trapiko. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Oras na ito, 25 minutos na nagaligad sa tak ng alauna. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 8 to 14, 2024. Don't miss your chance nga main kabahin sa isa ka great musical entertainment sa ining Sabado, kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. All yours, umpisa alas 6 sa gabi sa September 14, Sabado.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa September 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharist celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy. 2 minutos na kaligad sa takna siningilaw na balik sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto sa gyapon ko po Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade.
Liga Day, buwas nga adlaw sa may Iloilo Sports Complex. Mga barangay kapitan, mga barangay kagaw, barangay official sa pangkabilugan, mapadulong sa Iloilo Sports Complex. Tiyamakon mo na. 142 ka mga kabanuahanan, lakip ang component city ang syudad Sampasi. Ang mga barangay official sini nila, mga padulong sa Iloilo Sports Complex agud magpatigayon sa ila sini nga Liga Day. So ekspektaron naton nga maggutok ang dalanon, no? Within Abisa area dira sa Iloilo Sports Complex, butang naton abi dira sa may Mandurriao, no? Pakanto diri sa may area sa Haro kag Lapas. Sa aton sini nga mga kabombo bangod kiti magamit man ni sila sa mga salakyan mo, no? Sa aton sini mga kabombo lang silhig lang ni sila tanan masakay. Sa aton sini mga kabombo. So subong pa lang nagapalabot na sang paghangop kag pag-intsindi ang Liga President, no? Sa probinsya sa Iloilo, si Mayor Amalia Dibuque sang pagpasaylo, no? Sa publiko bangod sa kahiwatan sini nila buwas nga adlaw. Si Bombo Lin si Bari may follow-up report. Lin, sa report please, Camille. Nagapangayo Bombot Cham sa paghangop si Liga ng mga Barangay President Amalia Victoria Dibuque na kung sa diin Bombot Cham no mayara sang patigayonon nga daan buwas nga Liga ng mga Liga Day or Iloilo Liga Day 2024 kung sa diin pagahiwaton ini sa Iloilo Sports Complex. So rason nga mayara posible sang pagpugok sang trapiko diri sa mga malapit nga mga dalanon sang Iloilo Sports Complex Bombot Cham. Kagti sang nagligad lang mga semana nagapatigayo naman siya no si Liga ng mga Barangay President Amalia Victoria Dibuque sang pagsinapol kaupod man ang Iloilo City Police Office, ang Iloilo City Traffic Management Unit, kag ang Iloilo Police Provincial Office para nga mag-upod or magbulig sa pagdumala no sang seguridad and also sang trapiko man buwas nga adlaw kati syempre balantaman nga buwas nga daan last day man sang bar examination buwas nga adlaw so dako gid posibilidad nga mariara sang pagpugok sang trapiko diri sa may area sang Haro kag sang La Paz Bombot Cham. Kag sunod dari no kay Liga ng mga Barangay President Dibuque kay ti bangod may ara sang 12,000 nga daan ka mga delegates Bombot Cham. Ang ining mga delegates na ini lunsay mga barangay captain or mga barangay officials na ti magakari diri sa may Iloilo Sports Complex. So dako gid ang volume sang tawo nga magasulod kag magagwa no sa may Iloilo Sports Complex dalaman syempre ang ilang matag sa ka mga bus or transportation Bombot Cham. Rason nga tiniara man ang Iloilo City Traffic Management Unit sa mga gindasignar nga mga parking space or parking areas para sa sining mga delegates no para buwas nga adlaw Bombot Cham. Magin allot sila actually nga 400 ka mga parking slots para sa aton nga provincial liga participants sa sulod sa nga West Visayas State University. May ara man sang gindesignate man nga additional nga parking area sa Dungon Creek Esplanade kung sa din pwede dira makapahamtang sa mga salakyan no sa sining mga participants or delegates yan naton. Ang Itranias Boulevard sa may Barangay Nabitasan, La Paz, dugang man ini designated parking area sa Esplanade 3 bala Bombot Cham. Magluwas sa West Visayas State University, ang Iloilo National High School, dira man gin designate ang drop-off areas kag may gin allot man dira nga 200 ka mga parking slots para sa aton nga mga liga participants sa sulod mismo sa school campus Bombot Cham. Kag ti magluwasin na ang aton dari nga mga participants ang aton kag syempre ang mga dala-dala Manila Bombot Cham no nga mga salakyan from Southern Central North kag Timimo ni sila makatraverse sa Iloilo City main thoroughfares vice versa
padulong sa West Visayas State University kag sa Iloilo National High School for drop-off and parking. Tapos pwede sila mag-proceed direkta lakton lang ilabe para makasulod sila sa Iloilo Sports Complex para sa Iloilo Liga Day 2024. So sa liwat may mga additional nga mga designated parking areas sa Dumon Creek Esplanade kag sa Itranyas Boulevard sa Esplanade. Sari, yari bala aton pamatian ang nanging pahayag ni Liga ng mga Barangay President Amalia Victoria Dibuque. Yes, we did. Actually, this is our second coordination meeting na with them. Kay para at least smooth sailing gid bala ang aton nga pagplastar sang aton drop-off area, sang aton parking space. Kaya I think sa pagka-understand ko, it's gonna be the same day as the last day of bars. Partakers, diba? So damo gid man may ara gani road closure. So nag-coordinate gid kami with Iloilo City Police and regional and provincial para at least kay we also have a lot of VIPs na guests. So para at least smooth sailing ang aton nga pagplastar sa ila. Mga major roads pakadto gid sa sports complex because we will be expecting 12,000 people. May mga buses. Some municipalities order nag-ano sila sang ila bus, sang iban may ara nga vans. So hindi tagid ni maiwasan. Because imagine 12,000. That will be coming all over Iloilo province. May north, south, east, west kita nga magsululod. Since there will be 12,000 delegates coming all over the province, so gapangayo na ako sang pasensya ahead of time sa mga tao, sa mga pumuluyo sang syudad because there would be a heavy inflow of cars. So siguro sa area sang sports complex madamo-damo gid man na. So there would be may ara gitang hindi kita gid mapunggan nga may traffic. But then we are already coordinated with Iloilo City. Ang ilang mga personnel, they're already helping us in planning for the event para as much as possible balaan naton nga may traffic gid man na kag may gamay-gamay nga gutok pero as much as possible gusto naton man-lessen ina. Nabatian Bombot Sam si Liga ng mga Barangay President Amalia Victoria Dibuque. So magluwas sa mga participants or mga delegates, no, mga barangay officials sa may probinsya sa Iloilo, which is kapin 12,000 din sila. Ara man nga daan Bombot Sam ang mga presensya sa mga VIPs or mga very important persons, especially ang mga senator, no, may mapadulong na rin sa aton si Senator Amy Marcos, si Senator Francis Tolentino, ara man si Congresswoman Camille Villar, ara man si Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, kag syempre nga aton diri mga congressmen sa may probinsya sang Iloilo, kag syempre ara man si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Kada tuig ni ang Kada tuig ni ang tawagan rin ang Liga Day, no? Yes, Bombot Sam. All right. Every year gina siya. Every year. Okay. So try naton abi bantayan sa 2025 or 2026 nga Liga Day kung damo gyapon may makadto nga mga VIP, senator, kung sino man dira nga mga high-ranking officials sa pungsod Pilipinas, tantaw tabi kung makadto pa sila, no? Alam mo gani Bombot Sam kay subong do kadamo gid. Naglamho ang gid mo bulensaw. Kay do amo man mo kung tapos na kuno ang eleksyon base isa na lang ang makadto. Basi isa na lang magkanto to, no? Pero base mapasalamat man Oo. Tapos eleksyon. Nagligad nga Liga Day do. Sinong bisita? Sinong VIP nga nagkanto nagligad nga Liga Day? Madumduman mo bumulins? Ang sang nagligad nga Liga Day Bombot Sam do isa or duha lang gitong ilang VIPs pero hindi ko na madumduman kung sino to sang time pero na to. Pero kung isa kag duha lang ay ahay. Subong niya may pulo? Ambulance? Sam. Oo. May ara sang mga lakapin, lapit-lapit Lapit-lapit pulo. Kay do tanan nga congressman ara
ang ang senator Temoto Duha ginalauman kay tigin invite man diri si House Speaker Martin Romualdez. So basi magabot man siya Bombot Sam buwas nga adlaw, pero ti duha-duha kay ti syempre aradan si Senator Amy Marcos. At kung nara si Senator Amy Marcos, may nag-trigger sang allergy kay Speaker Romualdez kung nara si cousin Amy Marcos niya, Senator Amy Marcos niya. Ti kay syempre mo nang ginaapi na ni Senator Amy si Vice President Sara. Ti hindi dan good si Vice President Sara kag si House Speaker Romualdez. So, but silingon, she may not like the presence of Yes, Shiminette. Oh. Sige. Ang importante nga napabalo kita ni Mayor Dibuque nga kung pwede pa lang likaw-likawan na naton ang within sa area sang Iloilo Sports Complex motong yung pangpatpat nga mga dalan ginhimo as parking area para nga hindi makatugasang huol or makaagom sang huol kung may mga katuan buwas ngadlaw ang mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Correct, Gid Bombot Sam. So para napabalo ang aton nga mga pumuloy kag hindi plus lapuas makipot kung nga ang naga-traffic or nagapugog ang trapiko diri sa may syudad sa Iloilo. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kinda Bombo Lindsay Bade sa imo sining follow-up report. 42 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Senior citizen nga una nga balita nga missing sa probinsya sa Antique na sa Puan nga wala na sang kabuhi. Lakip na karon ining mistaken identity rason sa pagbuno sa suspitsado sa isa ka pastor. Sa banwa sang maasin talakayo naton diri sa pagpalayag sa Bumbuanay Soto. Standby kay check naton dason si Bombo Marisol Binyas. Ining isa iya ka senior citizen nga ginplastar or una na sini nga na report nga missing sa probinsya sa Antique na sa Puan pero why na sang kabuhi. Anong latest sinadri banwa, i-check naton ang dugang nga mga impormasyon kaupod man sa kay Bombo Marisol Binyas. Kag sa mga kabombo naton tutok man kamo diri kay subong nga hapon aton sini iyang grand draw sa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Dalagko sini nga mga cash prizes na nagaulat sa mga maswerte nga nagpasakop kag syempre maswerte nga mapilian karon sa aton sini nga grand draw. Check ta na this time si Bombo Sol Binyas sa iya sini nga follow-up report. Sol, sa report please come in. Yes, Bombo Sam, nagdangat na diri sa 3,000 o kung malapit nga ni 4,000 ka mga pamilya ang apektado sa natabuiya. Ining nagsugata man o kung ang tropical ining bibingka o kung bingka kag ining fed ang isa pa gid ni Bombo Sam nga nag-igo man sa bahin sang Antique sa diin ginabanta yara sa 13,000 o kung estimatedly 13,326 gid ka mga individual ang apektado kag isa diri may gindulaan gid sang kabuhi. So ang gindulaan diri sang kabuhi amo si Rogelio Estocado 67 ang pangedaron taga Dumrog Pandan Antique. Bali ang nakitaan ini siya o kung nasapuan na lang gina sang mga around alas 6 sang kaagahon matapos na dula ini mga sang Setyembre 12. Ining pagbaha sa probinsya sa Antique dulot sang habagat Bombo Sol, no? Nati gimpabaskog ining habagat bangod gamayara sang tropical storm nga bibingka pero tido nag-exit naman gani ini kagang mabatyagan naton ining habagat na lamang subong but ang probinsya kang Antique pila ka mga kabanwanan sinido mo gitong lubos nga apektado. Bombo Sol ti bangod sini may mga nagkalamising lakip na sa sining ining biktima karon nga nasa Puana Sol.
Roger, on that, Bombo Cham, kagawa Alright. gani ang isa diri ng makaluluoy, ang isa ka senior citizen nga nasa puan nga sang ginalang wala na sang kabuhi, si Mr. Rogelio Estocado, taga Barangay Dumrog, Pandan, Antique, kag nasa puan na lang din na mga alas 6 pa sang kaagahon, no? Matapos ang search and retrieval operations, ang pila man diri ka mga katapos ang Coast Guard, kag amo man mismo ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang probinsya sang Antique, kag tinasapuan na lang ini sang ginabombo Cham diri sa bahin sang ilaman na kaiping man nga barangay diri sa may Barangay Junela, Pandan, Antique. Kag sang natigayon naton diri no nga ma-interview si Mr. Broderick Traen, ang head sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa probinsya sang Antique. Suno sa iya nga nagwa gali ining si Mr. Estocado sang evacuation center sa diin man sila nag-evacuate sang time na to kay medyo mabaskog ng ulan kalabanan sa mga bahin, mga dalanon diri sa may kabanwahanan sa probinsya sang Antique, kay estimatedly yara sa 16 municipalities gid ang apektado sang amo ning habagat diri Bombo Cham, kag amo to no sa bahin nga naglawig ini siya, o kun I mean ang ginkaduan niya panigingwaan niya paning ginlawig niya nga karabaw nga wala gid na talupangdan nga medyo nagbaskog ang duman sa bahin sang mga tubig abi nga naga-occupy sa dalan sa diin isa na gani diri ang banwasang Pandan ang gin-occupy gid no kalabanan sa mga dalanon, aside diri sa may banwasang Patnungon, diri sa may mga landslide pagani nga nagluntad sa bahin man sang Hamtik Road nga nangin unpassable ini siya sang September 12, kag diri man sa bahin sang Lawaan kag mismo sa ilang nga banwa diri Bombo Cham. Pero amo na no sa subong na turnover na sang mga naka-rescue man sa kay Mr. Estocado, pero gindulaan or wala na inis ng kabuhi sa pamilya niya man, kag nagpalambot naman sa pila ka mga buli gani ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa pila pa diri ka mga naapektuhan sang habagat bibingka diri Bombo Cham. Sa dugang balang pahayag ipabati ta ang aton nga nang interview ka Mr. Broderick Traen. So far ang aton nga chimpo nagbago na ma'am no, kag hindi masyado kapareho sa mga nagligad ng mga adlaw nga gabi ang ulan, kag continuous no ang pag-ulan nga nag-trigger ka mga pagbaha, kag naka-apektar kang mga 16 ka municipalities nato no ang naka-register kang mga reports dya na may mga nag-evacuate, kag may mga iba no, may mga areas nga di maagyan kato, kag mga barangay nga naigo ka mga kang baha no, including of course ang pagsaka no kang mga alarming level no kang aton mga kasubaan. So far no hindi naton man makomparar, however may mga areas kita sadto nga hindi gid masyado naapektuhan no, pareho ka Pandan. Subong daw damo gwa nga mga barangay ang na-report nga naapektuhan dira sa Northern Antique, likewise diri sa Central no, kag may ari pagid sa Southern Antique. That's why nga sa ambal ko kay na massive tungod nga halos bilog nga probinsya kang Antique, including ang isla kang Kaluya ay naapektuhan no kang diyang habagat, kag madamol nga paguran nga dara kang diyang habagat. Sir, from my end na lang ang about this if may na-record ka mga missing persons or person. Yes ma'am, actually ang missing person nga gin-report kahapon, nakita rin kay na ang anang kadaber, ang lawas na Urati Kabuhi, rodyan man no sa Pandan, kag amo dyan no ang sara sa kaswalidad na register sa amon diri sa Antique. Sir, ano ni background na sir? Kag nag-ano ni siya sang time na to? Bali, dira na sila sa evacuation center, kay temprano pa man nag-evacuate naman ang mga katawan naton. Galing kay nagbalik ini, kag kuwaon tani ang karabaw. Galing kay in the process, nagdalom na ang tubig, kag amo ni siguro kay tigulang na ni 67 years old na ni si Rogelio Estocado nga taga Dumrog, Pandan. Kag emo ni ang cost no kang iya nga pagkadula sang iya kabuhi. Na ma'am nakuha na sang pamilya nila dira sa Barangay Junela, ni nakita ang iya nga lawas, kag gina-process na subong no ang iya nga ang niya no pagkadula niya. Batian diri mga kabombo ang aton nang interview kay Mr. Broderick Traen. All right.
Ini si Bombo Marisol Diaz para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Marisol Binyas. Isa mga kabombo naton, hilabi pa sa mga may edad na bla kung magalain ng chimpo, hilabi pa kung nagabaha-baha dira sa inyong sining area, hindi na maggwapa, no? Magpabili na lamang kunyara mo sa evacuation center o kung sa inyong sinitag sa ka mga puluyan. Ginbuno ang isa ka pastor sa banwasang Masin. Pero sa pagpangusisa sa kapulisan, mistaken identity lamang kuno. I-check naton ang update sa nasambitan sining police report with the Bombo Pauline Piliora. Sa aton man sining pagpangalaga diri sa Bombo anay sa Udto, subong mga biyan. Check ta si Bombo Pauline Pao sa report, please come in. Alright, utod. Okay, dali lang. Standby. Balikan ta. Marikonect kita with the Bombo Pauline Piliora para sa iya sining update sa sining insidente nga nagluntad sa banwasang Masin. Lain niya ang target sang suspitsado. Lain man niya ang nabunan. Balikan ta si Bombo Pauline. Bombo Pao sa report. Please come in. Bombo Cham na sa Andres ng suspitsado ang isa ka maestro kan high school teacher kag subong man pastor dara sa may banwasang Maasin patagamente dara sa may barangay Mandog Maasin sa tinalikdan ng adlaw. Dili ko mabaradyo kay Police Major Jose Namias Pamplona ang hepe sa Maasin Municipal Police Station nga iyaging kumpirma nga tis na nagligad nga bulan may-ari ni nakabai sining suspetsado dara man mismo nga nagapuyo sa nasambit man nga barangay kag sa nga tinalikdan ni adlaw sang nakainom ini nga suspetsado nagpadulong ini sa balay sang biktima kadto samtang nagahampang ato ya o kung nagapractice sa bisang arnis ining amay o kung ang biktima o pud ang iyang menor de edad nga bata samtang nagatalikod ini siya do wala lang bala sang namo gulpi lang ni sulod sang biktima ang akon sang suspetsado ang balay tagul lang naging no ang ano man sang biktima akon sang suspetsado ang biktima so dito magbubot yung kumpirma man nila sa masan ining suspetsado iyag man din pahayag sa mga kapulisan nga din naginulusol ini siya bang batyan ka iyaman naging obra sa biktima man kay giyaman sa ginhambay nga pwede lang gani kuno bang batyan nga kabuhi man bala ang baylo sa gin obra niya dito man sa isa man kapastor kag subong man high school teacher dito sa may barangay Mandoga Maasin kag ang gamit nga dito yung gamit niya bang sa amin nga kutsilyo yung mga defense diyan bala ang biktima kaya dito man nga dito nga ano mismo yung biktima nga yung pakapastor kag subong man si high school teacher nga punggan ining makapalagyan ng suspetsado kaya ay punggan ang kutsilyo niya gingamit nga hindi na bala makahalip ng sa iban kag apa nga gilayon man ini nadaktan ining suspetsado kay biktima o kung gilayon man nagresponde ang mga pila nila sa mga upad balay yari bala ang aton ng interview kay Police Major Jose Namias Pamplona ang hepe sa Maasin Municipal Police Station. So initially kagabi ang atong motibo we come up into a motive sa niyatawag natin nga sabing incident so natanaw natin just a simple kumbaga ang kines sinubog but kagina at follow up natin investigation and regarding information sa mga pumuli man dito at the same time si Kapitan naka-mention nga ining suspect nga nadakpan natin may ara dali siya na kontra o kung may misunderstanding between sa dira nga lugar na malapit sa lugar sa insidente. So ang minatanaw natin nga ang dulo o motibo daw kung baga mistaken na identity because ang suspect under the influence of liquor why na-ascertain kung di na exact location sang tao nga na bait-bait na sang last month. So, pagsulod niya sa malay ni Pastor, ang iyang pagpati nga ang atong balay ang sulod niya, ang atong tao nga nakabait niya. Aligasyon sa mga witness sang nakatabuan sa insidente dito, pagsulod sa lalaki,
Yung suspect being without apparent reason, why maging argumentation, kung ini nga mga tawag nga bais-bais, sige, daging bunok niya ini si pastor nga sabihin, si pastor ka lang niya bata, nag-practice ang ginatawag gaton na ID. So, buslingon, nagatalikod si pastor na pagsulod niya, kaging bunok. Then, may mga arak ganit na defense wound si pastor, nasabihin na niyang sustained injuries sa tabuan, mga pitugid ka sa wound, may mga fatal wound sa likod, sa kilid, sa dugan. Nasabihin na ingagaw pagani ni pastor na makuha pang ang kutsilyo ang suspect, but to say na diningagaw sa Tangdara Hospital, but din-declare sa attending physician nga dilihat. So initially, nakistorya kita sa iya, kag siya nagmanifest man, nga tiyambal niya, sir, na ano ko lang, na because nabug ako, tapos na nasalaan niya ko, na si pastor, nga mo ina ang kabais niya. Kag because at that time, so pagkabuk sa insidente, so bugi siya, so daw nasugban sa hindi mayo nga pabinsaron. That's why nga nahimo niya ito insidente. So far, doon nagahilungtod sa sanggulingon niya, pero balingani, kung pwede pa lang ang ginihimo niya pagpatay, so balutan ang tawag na sanggulingon niya, aksyon naman sanggulingon niya. Pero tinambala na doon nga, ang imo nga pagahimo nga ina, hindi na makasulbar sa ginong problema. Ang imo mo na lang is magpangayo kasing tatawad sa Ginoo para at least bisan paano maganagan ang ginabatsyag mo guilty sa ugulingon mo. So napaylo natin ng kaso ng murder. Yung suspect, sir, may previous na siya nga involvement sa mga pila ka incidents. So far, based sa aton nga investigation, so kita may na-monitor, recorded, but sa mga intel gathering, sa mga intel community naton, may ara ang mga tawag information na na-involve din sa mga alarming scandal o na mga maoy dira sa ilang lugar. Nabatian sa ato mga kabumbol si Police Major Jose Namias Pamplona ang hepe sa Maasin Municipal Police Station. May paghinulsol man sa bahin sang suspect o galing ti amo na lang hambal sini nila Bombo Pauline ang paghinulsol yara sa ulihi. Magid mo siyang kay amo pagidto ang padayon man gina-assessment sa MSWDO sang Maasin kay nasaksihan mismo sang bata sang biktima ang natabo sa iya nga amay. Kagway man to ya sang namo amo na iya nga in real life wala iya sang fast forward or rewind. Gani nagakadapat nga kung may mag-come up ikaw sang desisyon, paminsaron mo gid, no? Hindi ka magdesisyon nga nagainit ulo mo, hindi ka magdesisyon nga hubog ka or yara ka sa impluwensya sa kung ano man dira. No? Kung may himuon ka nga desisyon, paminsaran mo, kag kung nahimo mo ng desisyon, panindugan mo. No? Nga hindi ka mabutang sa ulihi ng paghinulsol. No? Kung may himuon ka gidman, at least na kung baga pa na preparahan mo na blang nga batunon kung ano man ang matabo, hindi nga mangin CWM ikaw. Bala mo nung CWM, Bombo Pauline? No, Bombo Cham. Come what may. Pag luwas tirate, ang pamilya man mismo nga naguba sining suspektado eh. May kabais to siya, init ulo niya, ginimnan niya, sala ang balayeng yung sudlan niya, tikutiway gid sang kaayuhan nga nadulot na tumod kung sino tong kabais niya, Bombo Pauline? Natumod siya na trace niya sa kapulisan kung sino gining kabais niya kasi wala naman gin padalman gid kon gin ano man sa mga kapulisan nga tulid gid bala apang ti nagligal ni nga bulan malapit man lang dara ang balay sang iya nakabais ni apang kay do medyo malayo-layo ang ding nahamtangan man ang balay mas mismo sang suspektado ti do ang siningon duging kadbuan niya gid bombo sa may kagramay plan though may similarity ang hagyo sang lawas ni pastor kag sang kabais niya. Wala mo siya amo lang na sala lang gid ang balay nga ingag yung sudlan kay wala
wala man lang gani nagbaisay, gindiretso niyo lang ini nga ginobra ang krimen. Oh. Ti ang gingamit niya sini nga kutsilyo sa paglantaw ko do muning do hindi na ni gani sundang do ma-classify mo na ni as bulo kung binangon na muning mga terminolohiya bla nila sa umanga tiyanan. Dako do 14 ni bilang botsam ka pulgada bilang ang kalabaon. Pila 14? Oo. Baw sos kalaba. Bombo Pauline. Tagdo in total sa lapan na ang autopsy result apang do basement to sa mga investigador do pito tanan ini ka stabon sang naagom sang biktima. Anyway, nagaupod kita sa kalisod sang pamilya kag kung ano giman ang plano nila mapasaka sang kaso kung ano man dira ila na iya desisyon na Bombo Pauline. Galing mo lanay. Why gito yung maguna-una si pastor nga muna lang itong ulihi ang mga inuras gali? Nga kaupod nun mismo ng iyang pamilya. Saya pa ni Malayman mismo natabo eh. Alright. Ini si Bombo Pauline Dimitibo Tuliara para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Pilyora sa imo sini iya nga follow-up report. May balita pa kita tani with the Bombo Angel galing kay alang-alang na gidaton sini nga tiyempo. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Richin. Ni si Bombo Chama Blanco vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 8 to 14, 2024. Don't miss your chance nga main kabahin sa isa ka great musical entertainment sa ining Sabado, kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. All yours, umpisa alas 6 sa gabi sa September 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan.
Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang Kabedyo Kondrip. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Hello and good afternoon gid sa inyo tanan mga kabombo. Maulanin na naman ang ating panahon. Nevertheless, ari kita to warm you up with what we're going to have for you this afternoon. Ang ato nga pag-interview sa ato nga winner, oy, very interesting. Di ba? Bako sa inyo last time, naglatabo. Ito wala reklamata. Yung sapat siya, wala na ulo, wala na kasudlan, tapos wala na dugo. Kag until now, wala pa mabalaan. Sino ang suspetsado? But then, or sino gino ang may kahimuan? May mga suspetsado. But anyway, we'll be talking about that in just a little while. For the meantime, I'd like to welcome you all, mga kabombo, diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine, and I know, excited ka mo dira because 3 o'clock, we're going to have the grand draw sa Suerte sa Palengke promo diri sa Bombo Radio kag Star FM. Good luck, Gid. Let's cross our fingers. Isagid kita nga makakuha, no? Wow, sa mga papremyo, binigid ang grand prize. Sige, hindi ko na pagpadagayon ini. Ari na ato ng abahanon para sa inyo tanan as I welcome you all from Jose LG Fuentes. I wait. Way pagali. Christmas countdown kita anay. Pinalanggid bala ka mga inadlaw bago ang Christmas. Check anay naton. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Yes, mga kabombo, 102 days before Christmas. Kumusta naman ang pagpanghanda naton dira? Well, anyway, so ari na si Jose LG Fuentes sa aton nga song para sa inyo sa sininga hapon. Welcome sa KLP Panumpa. Good afternoon. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi,
Ambak-ambak skalipay kutok sa langit. Sa atong bangan mo, gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, magkay kita usa na. Pinangga ko, ikaw gakurag yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kining gugmangway sama. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, magkay kita usa na. Kay kita usa na. Jose L.G. Fuentes, mga kabombo with the song Panumpa. It is now 17 minutes after 2 o'clock. Sige, diretsohon ta na ini ha. Kaya I know, excited na kamo para sa grand draw ang ato niya promo. So, gina-welcome ta na diri sa studio si Mia sa Bingawan. Good afternoon, good sa imo, Mia. Mayong hapon man, Peter Regine. Kumusta na ang modo mo subong? Naumpawan ka na sa controversial nga pagkalamatay sa mga sapat mo? Medyo naumpawan naman after nga nakasulat ako sa KLP. Then, tungod man sa ngimo nga mga advices, mga so amat-amat nga na naka-move on na ako. Alright. Bali, anong gini kay pinatanan ka mga sapat mo ang gipamatay? Una, mga piso ko. Tapos, ikaduha, ang Chinese chicken ko. Ang ikatlo, ang mga manok ko nga nagapangitlog. Ang ikapat, ang kuring ko. Ano yung Chinese chicken? Naman yung bantam? Or lain man na yan? Hindi. Ang Chinese chicken, bali, ang balahibo niya sini, daw nagabaliskad, bala, daw curly. Aba? Lalago man yung mga manok? Not really. Mga medium size sila. Pero ang ila buho, ay ila balahibo, nagabalaliskad kag kulot. So tawag namon gani, tawag namon sa ila si karag, hindi gani, nasunlog namon, wala ka pa kapariban sang imo nga balahibo, amo na bala. Ano may mga names kani sa imo nga mga chicken ni or wala man? Wala man, only nga ang lahi lang sinisang sang ng manok namon, may Chinese, then mga Bisaya, amoy na. Sige. Ang ganun natabo how? Abi sugiri kami. Nakibot lang ako nga kada aga pamubod ko. Then pagbukas ko sang kurong, lingko nga ang matinong sila. Pagbukas ko, nagalalapta sila, nagahulotlog bala, wala na mga ulo, mga piso ko.
Sa laysay gidya wala na ulo? Wala na sila ulo, kag wala na sila kasudlan. So tugin wasak ang ilang nga tiyan? Daw ginoperahan bala. Tapos nga wala man sa sang dugo. Kung mag-ihaw gani kita ka manok nagatululo ang dugo. Dito iyaya wala sang dugo nga nagalapta, only nga utod na liog nila kag aberto na ang tiyan nila nga wala na sila sang kasudlan. Prior sa natabo sini sa imo nga makasapatan, may mga ara ka nang batian sa palibot mo nga doon mo man ni nagkalatabo sa ila? Nabatian ko lang sa diriman sa Bombo nga may gin-report dito sa I think Badyangan or Haniway nga ginsalakay man sila sang way man mabalaan nga ubos to pabo nila kag mga patok. Ano mean ko sa inyo lang yan? Sa amon wala. So ikaw lang ang nabiktima? Sa palibot namon may ara man nga nagkaladula na ila manok, nagkaladula na ang ilang mga hasta ang higot nga manok. Dungan-dungan man sang akon nga dungan-dungan man sang akon nga manok. Pero tila to yan nagkaladula, imo yan. Hindi, nasapuan ang iban nga higot nga manok sa talamnan, waay naman sang ulo kag waay naman sang kasudlan. So baligid pang amat-amat nga ni pamatay ang mga sapat? Pag-atake nila daw amo na bala nga simana, sige-sige bala ang pang-atake nila. Amo ina. So anong imo reaction the first time nga pamatay ang imong mga piso? Una ang mga piso, no? Oo, una piso ko, then ang Chinese chicken, pag ikatlo nga gabi Chinese chicken. Pero ang Chinese chicken, balahibo na lang bilin, wala ang lawas. Why ko sa may makitaan nga lawas, so balahibo lang ang nakita ko. So bala yung Chinese chicken ngayon, ninamit man ni siya kung like say adobohon mo, tulahon? Hambal nila, bulong ining Chinese chicken. Bulong kuno ina ang Chinese chicken. So manamit siya. Oo. Amo na. So pinakabilog tong Chinese chicken? Tatlo ka ba mo nga? So wala na bilhin sa imo subong? May ara man, sa uma may ara pa kami Chinese chicken. Okay. So sang gabi, iba na miya, ang pamatay sila, wagi ka mo sa nabatyagan, gahod, o kung mga kalas-kalas, samtang natabo ang pagpamatay? Wala kami sa may batyagan nga nag-ayagak, wala. Ang nabatyagan lang namon nga naggataghol ang ido, pero ang pagtaghol nila, daw something daw nahadlok sila or hindi nila kay kung daw iba daw nahadlok sila kay kung pareho nila nga ido lain man ang nila mo lain man ang pitch bala nila may high may low daw masadya bala sila kung pareho nila nga ido kung tawo lain man ang ila sini nga tunog sang ila nga pagtaghol didto iyaya daw hinay ang taghol nila nga daw nahadlok sila. So sa tanan gid ni nga pagpamatay amo na ang natabo nagataghol ang mga ido? Isa lang ka bes nga ato siguro pag-atake nila sang Chinese namon amo lang to nakataghol ang ido namon pero ang sa iban ko nga manok kay ang Chinese chicken lapit sa balay ang iba ko nga manok is layo sa balay. Okay. Mga isa pa ka black ang ulot. So wala nyo gingguan? Wala nyo gin-mind? Wala kay abi namon niya mga ido lang mga pariho lang nila nga ido ang gintaghol nila. Pero ti pagkaagaway ng amon nga Chinese chicken, ang paggubaya sang kurong namon, daw duha lang ka slab ang nakuha, then daw matinlo bala ang pagkakuha bala amo ina. Clean crime, kumbaga. Oo. So ano naging reaction sa mga tao sa inyo nga palibot? Saan nabalaan nila ini? Kay nagkadto man sila sa balay, so nagkadto man sila sa balay kagin usisa. So ang nila nga siling nila kay waay dugo, siling nila aswa nga bag-ong yanggaw. Kay wala sila siling niya sing paukpan nga tawo abi. So ginapaupok lang nila sa mga sapat. Kay paborito na siling sang aswang is atay. Amo na that is why siling niya why na atay manok mo amo inaambal nila hindi man ko magpati. So bali ikaw na biktima una dira sa inyong lugar? Oo nga damo balaya ang iban ti
way man sila manok, tag isa lang kabilog nga munga, tag isa lang mga tagduha kabilog nga higot nga manok. Amo na bala, ako lang siguro ang damo bala pag-atake, bala damo ang patay. Okay. So sa una ini nga natabo, ano may ginplano ka mo nga himuon? Sa pamangkot namon, ti amo ay asubang lang, bagong yanggaw, amo lang na ang ano kay kun manog, balaan ko man ang manog, kun mga ido o kun mga kuring, balaan ko man ang agi nila. Amo na bala, didto yaway ako sing may makitaan nga, for example, kun ido gid man abi, tita ni damo ang mga nagkalabilin bala, ang guba bala, grabe gid ang guba, pero ang sa piso ko gani daw sa babaw sila nag-agi amo na ginguba nila ang kurong ko. Okay. Pero the second time, do nag-ubra ka na precautionary measure. Nga ginhigot mo na gintudo-tudo, tapos do steel matting siling mo ang kurong, nga daw hindi mo nakahapos, no? Nga basta sudlon, pamatyon to ang mga kasapatan mo. But yet, nalutsan ka ikaw sa gihapon. Ang ikatlo to, ang ulihi ko gito nga dalag ko nga mga manok na napatay. Sang temprano pa nagaisip ako anhon ko ni kung isulod ko sila sa kurong sa may steel matting, kung kawaton maubos sila. Kung sudlon sila sang maubos sila. Pero kung pabayaan ko lang sila maghapon sa may kurong, makapalagyo pa sila. Amo na bala. Kagdalag ko na ni, kung ilaga man lang o kung mga kuring man o kung manog man, isa lang ni nila, isa lang ni ang makuha nila. So, ginbutang ko sila sa babaw, sang kurong, katapos, kay ang kurong within the kurong mo, kay ang steel matting, na to ya, kung isunod ko sila sa steel matting, then ang may kudal pagid ako nga cyclone, nga mo to nga ginsirahan ko na gidya nga duha gin sigurado ko duha gid ang lako, tapos ti mataas man nimo mga 6 feet ang cyclone ko, tapos ang buho niya siniis gagmay, so hindi man makasulod ang ido or what. So natingala ako nga sirado pa ang kurong ko, wa gid maabrihan nga pagbukas ko sang kurong ko sang aga-ara na sila galakta is way na ulo, way na amo man gihapon, way na kasudlan, buka ang ilang lawas. Tapos ang steel matting nabuksan? Wala, kay gin sa babaw sila sang steel matting ginbutang ko mo. So do free sila? Yes, okay. Ang micro. Okay. Again, oras natin mga kabombo, it is now 28 minutes after 2 o'clock. Ay, nag-istorya kita din. Parang ang ako microphone ang wala. Ay, sorry. Okay. Sorry, Gid. So, nag-istorya kita diri, no? Sa aton nga winner, nga si Mia sa Bingawan. Akong giliin na microphone, ang akong nga na-off. So, pasensya lang, Kid. But anyway, so meaning, bisan nga gin-close mo to yung steel matting, wala to sila sa sulod. Wala sila sa babaw sila, oo. Pero although mataas siya, pero hindi siya covered ang babaw. Oo, ang cyclone lang sa sagwa mo na ang ginsira ko. Ako wrong within the kudal mo. Kung baga, oo. Okay. So, but ang pinakamasakit gidya, sang may ginpatay na sila ya, nga love na love mo gid katama. Kag amo ning imong nga kuring, sino nga lang sang kuring ta? Si Easy. Ano niya natabo kay Easy? Bali si Easy, gasunod na siya sa akon kung mamubod ako sang manok. Tapos kada aga gasunod na siya sa akon daw ido. Tapos nadula man siya sang pagkamatay sang ulihi ko to nga manok. Hindi ko na makita, nadula na siya. So ginpangita dito man lang sa unhan sang purong ko, patay naman siya. Why na siya bali may pila siya sa liog, pero why nagwa ang dugo. Okay. So, sang si Easy na yang napatay, ano na reaksyon mo? Kung sang una, nagibi ka lang, sang si Easy na, nag-ano ka na?
tanan sila ginhibian kuman Pero nagwawaw ka dito kay Oo, Easy. o galing kay ginakigan ko nila ngay sagad ko hibi. Ano ning agis ang pagpamatay sa imo sapat? Ano, may kinagtan, may linabuan, may iningkiban, ano? Ang pagchap sang liog, bali buay sing kung mag-ihaw gani kita ka manok, hindi gani kita ka diretso utod. Dito yan daw ginchap ang ila nga liog. Do pino, do ano? Do pino do isa ila lang agi. kapag labo, do Oo, do pino ila So, probably, kung sapat ya, do ga wililwig na yan, nagalinapta na yan, ang ano. Oo. Kung diba? ngipon niya malang abi nga, Oo. So, kabudlay, no? Kag daw hindi gidya maintindihan kung sino, kag kung ano, Yes, ang oo. nag-atake sa imo sining sa imo nga mga sapat. Pero sa pamatsyag mo, ano man, agis ang tao o kung agis ang sapat? Why ako sing may makitaan, kaya daw nagaulan-ulan man to, wala ako sing may makitaan nga agis ang tawo or mga prasabi may nagsaka sa kudal or may agi, wala ako sing may nakita. Naglibog ang ulo ko kung di nag-agi kay sirado man ang cyclone kung ang mga 6 feet mo tingaan nakasulod to sila. So naisip ko basi nagsaka sa kahoy kung sapat gid man basi nagsaka siya sa kahoy kag maglumpat sa Kung sulod tawo sa ay han makasulod dito, makaigo Di ko- siya. kung tawo ti masaka man siya siguro sa kahoy kag maglumpat sa sulod sang kudal Tisang natabo niyang, ang kuring mo ang last, no? Ang kuring mo ang last nga napatay. Napatay, oo. Ti ano, may gahod o kung wala gyapon gahod? Why ako sing may naano nga gahod. No silent kid. Wala man kamon sila nga pulawan nyo, rondahan nyo. Oo, ginaaligmat man namon pero why man ako nga ang kuring ko atakihon nila. Why naman kay daw 3 kagabi sunod ang pag-atake nila. So why na kami kay naubos na mo. Why na kami bantayan. Ang inyo balay, syempre may gate, di ba? May gate. Pero Yes, may probably, kudal. basi ko nasarangan niya loksohon, nasarangan niya nga sa kaon, amo na? Hindi man, ang ko lang, kay siparar tong amon nga, ang ulihi ko to bala nga mga dalag ko nga manok, siparar siya mo, siparar na siya, sila lang tuya, ang mga dalag ko lang ya. Ti amo na, may steel matting, then sa palibot, amo na tong cyclone ko, nga mga 6 feet ang kataason, din ginsirahan ko pa, duhagid, ginsigurado ko, duhagid ang iya higot, ti way to siya iya matandog, way to siya iya maabrihan na. I see. Tiyang kuring niya, mag-out niya, di ba? Matandugan mo lang ni gani, grabe ding. Why kami meow-meow. Why kami sang may nabatian? Why kami sang may tuod. nabatian? Oo. So silent? Yes. Oo. Grabe, no? So, saan ang usisa ikaw sa palibot? Kung sino ang may kahimuan, sino nung ilang hambal sa imo? Amo to pasibangdan nila ang ang bagong yanggaw kuno. So amo to ang dason atong nabatian man namon sa diri man sa Bombo nga ginatake man didto. Pihambal sang kilala ko nga taga Badyangan, mga taga Haniway. Dito ang nag-atake sadto bagong yanggaw man nga until nga nadakpan nila. Was that confirmed? Istorya man lang na, hindi man ko magpati kay kung kantuan mo na sa amo na nga lugar, sa pihak naman ang nga lugar. Amo gani kagkabalo naman kita, no? Basta istorya, may dagdag bawas Yes, eleksyon man. But anyway, so amo na yan sa ila to ya, bagong yanggaw ko, no? Ikaw, how kapati ka sa istorya nga ini, parte sa bagong yanggaw? Wala man, kay sa pagpangusisa ko, sang naangot ko na sa istorya nga to nga kuring nga gindakop sa ginpapriso sa mga tawo sa police station sang Saraga kay ginpasibangdan man to nga aswang ang kuring okay kay ako gaano gid kuya nga kay way kuya gapati sa aswang mo so gin usisa ko gid ang kuring to dako to ginpriso gid to mga 3 ka adlaw
sang pulis sa Saraga. Kay nagapanaka sa mga balay kag magpang ano sa mga bata, magdumog sa mga bata. Ang mga nakaros nila nga mga bata nagahilanat. Ti amo to nga gin priso nila sa Saraga Police Station. So kinadtuan ko gid tuya matuod nga aswang gid man Dako siya nga kuring, then ginusisa ko yung mga pulis, sila kay gin turn over sa ila for safekeeping, gin ano Manila, gin priso man ang kuring until nga kun magabi gani nahadlok sila magpakaon kay basi magpakaon sila kag mahimo na siya bala nga tawo or what. Pero wala man pila man ka ano. Ay man siya nagtigbaliw. Ay man siya nagtigbaliw, hambal nila. Hambal sa mga pulis. Kuring manigi hapon, hambal niya, way mani nagtigbaliw. Tapos, after 3 days, hambal ka pulis. Pagbalik ko, mo to may nag-claim na nga tigulang nga manaibalik ninyo kuring ko. So, kay kuring lang gid man na siya ya. Oo. May na siya gatigbaliw. So dito ko naman na ano nga ini ang mga aswang na mga bagong yanggaw, istorya-istorya lang ina. Kahit na ginusisa ko gitong kuring nga ginpriso mo ay kuno aswang. I see. Is it true nga after nga naglamatay imo mano kag kuring nagmasakit ka man sabton mo ina? Sa ating pagpunubalik mga kabombo, gina-interview natin diri si Mia sang Bingawan. Relate man ka mo, may natabo man nga amo si ni nga kababalaghan sa inyo dira nga lugar, mga sapat nyo ginatake man. Kasi pwede mo kamunda ka share, ha? Anyway, 36 minutes after 2 o'clock, magapunubalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang kita agad-agad mga kabombo balikanto diriya si Mia kay tinaglamatay 3 sets ang pag-atake sa iyang tatlo kahugna ang pamatay sa iyang mga sapat. Ang last blow gid ang si Easy nga kuring niya. So after that nga naglamatay ning manok kakuring mo, nagmasakit ka man niya gali? Oo, wala na ko gana makaon, magtulog, kay ginapanumdum ko kun sino bala nag-atake sang kasapatan ko. Kay kun manog balaan ko man. Kay na-use na ko da sa amon sa uma nga permi lang ginatake sang manog. Kun mga kuring, mga ilaga or mga ido, balaan ko man kun ano. Pero atuya galibog gid ulo ko kun paano nga amo gid tuya ano bala nga sapat ang nag-atake sa akon nga. So hindi na ako katulog daw na naluoy na ako kay kabudlay bala at that time kay nang tig-ilinit. So kabudlay magsagod sang sapat. Oo, mabudlay kay tig-ilinit mo. Mga tubig nila, mga pagkaon nila. So kabudlay, that is why daw nagluya gid ko. Then why man ako sang
di man ko gusto mag-istorya kay hindi na ko gusto nga mahambalan pa bala nga i-recall kay kay brutal gid ang pagkamatay bala nila. Dason gintry ko mga first week, nagtry ako nga isolaton ini sa imo, pero ginuntat ko kay siling ko basi mambal sila ka OA man sini para manok kid lang kag kuring na patay gid. Tapos ginpabayan ko pero luya man ko gayapon nga daw ko gana masakit ko. Then sang ulihi na na ako nga it's about time nga i-share ko ni sa KLP kay basi may nagapamati man kag makahatag man sa akon sang sang kasanagan kung gid bala ang pagkamatay sang mga sapat ko. And it so happened yang isa sa aton man diri nga mga regular letter senders diri sa KLPCNB nag-reach out sa imo. Kito may idea siya anong iyang ginambal sa imo? Pasalamat na ako kay INB kay hatag man siya sang mga information nga ang nag-atake kuno sa akon nga sapat miro. Miro is pareho na siya sang singgarong pero gamay-gamay lang na siya sa singgarong. Dako siya sa sako sa kuring. Amo na daw dira na sila nga mga pamilya. Tapos may na istorya naman ako, may nagpakikita man sa akon kag nag-istorya nga mga 5 years ago ginatake man ang ila nga manok sang miro. So ang miro gali ni nang ubuson niya na pamatay. Ginapang uton niya na ng liog bala. Tapos ang kanon nila ang utok, then kanon nila ang ang atay kag mga kasudlan. Amo lang na ila nakaon. So tapos hindi man ko magpati kay kami sa sa Liganes na kami gapuli mo. Tilapit bala sa syudad, lapit lang bala kag tapos way man sing bukid, way man sing talon nga istaran ang miro. Kag daw hindi Manila bala habitat bala ina ang kay lapit na sa syudad mo. Lapit kami sa Banwa mga ang miro sa wild na siya yang sa akon pag ang miro is sa pamilya ini kasing garong sa mga bukid na sila naga-istar. Oo, sa mga bukid, sa mga lasang, sa mga way gani ko ni kakita sa ila. Pero istorya sang sa may lapit man sa Banwa nga ginatake manok nila sa kahoy bala nagahapon. Ubuson lang nila ni pangmatay. Daso magkalahulog na manok panaawgan nila na kag kanon. So utok man lang ila nakaon kag mga atay amo man lang ni nakaon nila. Naglibog naman ulo ko paano nga may miro dire. Kay iti malapit kita sa Banwa, paano nga may. Tapos, siling naman sang kilala ko, nga na-confirm nila nga may miro, kay may adopted bala sila nga ati. Nakita sang miro ang nakita sang ati ang miro, ginlagas niya, ginsaka niya gani sa may kawayan, amo na. So, may posibilidad nga miro ang nag-atake. I see. So before pa yan, ginabalita na dito. Doon nag-come up ang name Chupacabra. It's a kind of dog. Nga doon mo nang ilang ginasuspetsahan man sa una. But anyway, ang hambal mo ining miro ni Yaya family sa mga kuring? Oo. Oo. Okay. Kag singgarong. Singgarong is dako na family siya. Sa mga singgarong. Oo. So that still remains a mystery kung sino gid ang nag-atake sa imo nga mga kasapatan. Anyway, kumusta nang imo balatsagon sa buong na to isa natabo ngayon sa mga sapat mo yan? Sang sang nakapadala na ako di sang story ko. Daw na-relieve naman ako kay man si Inbi, nag-share man, then ikaw nag-advise man nga kinanglan mag-move on. So amo na amat-amat naman subong nagapaobra naman ako sang kurong ko, pero ginbakod ko naman kay para mabalik ko naman ang manok ko. So masagod ka pa ya sapat liwat? Yes, oo. May bago ka nang ako ring?
Okay, may mga kuring pa man kami sa balay. May nabilin pa to. Oo. So sa naghihimo, sinitawo man akong sapat, anong liyag mo ipalabot ng mensahe? Siguro, batunon na lang naton nga kung magsabgod kita sa mga sapat, may mga risgo gidman. Amo na. So, expect na naton ang mga risgo, then kung ano gidman nga magpangusisa kita kay kaluoy man yang aswang kapasibangod kun nga koy pasibangod naton sa aswang may oo i-charge naton sa aswang mamunong na lang kita may post na lang kita tigin atake ka aswang may kita mahimo mga amo na pero hindi man so magpangusisa gid kita kag magpara pamangkot man kita kung ano gid man ang nagakalatabo kay kaluoy man niya aswang kapasibangon ta. So padayon balagya po na yung mga research na tuhoy diri so kung sino gid man ang nag-atake sa imong mga makasapatan. Yes, hindi ako mag-umtat kung gid ako sing may konkreto nga sabat then sa pagpangusisa mo at least happy ka man, naga-learn ka man kago ang acceptance amo na. Okay, so you're feeling better now, ha? Yes. May plano ka naman nga managudliwat sa kasapatan. Yes, At least you didn't stop, ha? Even if muna na yung nagkalatabo sa imo. But anyway, finally, may luyag ka nga ibilin, nga mensahe, or may luyag ka nga tamyawan? Go ahead. Okay. Sa mga kasimanuma ko dira sa Bingawan, nga nagapamati man sa KLP, mayong hapon na sa inyo tanan kag masadya nga pagpamati sa mga upod ko sa Liganes Zumba Club padayon man nga padayon lang nga magpamati sa KLP kag padayon naton nga Zumba kag iban pa naton nga activities subong after sini Inday Regine may Bible study kami kag yoga session. Next week, may mangrove planting kami. Wow. Full na galing imong nga schedule. Kaya kanamis ang imong mga advocacies. Well, anyway, thank you so much, Gid, sa imamiya sang Bingawan for sharing with us your story and anytime kung may ara ka na nga konkreto, Gid, nga conclusion. Ang conclusive na gid ang mga research mo. Tiyog lang share gyapon diri sa KLP. Salamat, Gid, and there you have it, ang aton nga winner, si Mia sang Bingawan. And now, I am about to announce ang aton naman nga winner to also win 1,000 pesos in cash. Kaangay man ni Mia nga magapauli man sang 1,000 ka pesos bilang iya nga premyo. So, before anything else, syempre, I have to say thank you, Gid, sa tanan naton nga mga tagpalamati, especially sa tanan naton nga mga letter senders nga wala untat ang ilang pagpadala diri, especially sa mga regulars naton, wala untat ang pagpadala sa mga istorya kag madamo ang aton nga nangin kalingawan every afternoon halin Lunes tubtob Sabado. So keep on sending your stories para nga padayon man ang aton nga paglingaw-lingaw every afternoon makayumyuhom kita kung kaysa makatulo-tulo man ang aton nga luha at may hapulos sa dibdib. Diba? Well, for this week, I would like to say congratulations sa isa naman ka winner nga aton next nga pag-interviewon diri sa KLP. Congratulations to also win 1,000 pesos in cash and to be interviewed next Saturday, September 21. Congratulations sa imo, our winner for this week, AJ Sang Gimaraz. Sa liwat, ang aton nga winner, AJ Sang Gimaraz. With that, mga kabombo, nagahulat na ang pagsugod sa ating nga grand draw sa ating nga promo swerte sa palengke. So good luck sa tanan naton nga mga participants sa sina nga promo and kabay ang next nga ang mga lucky winners naton would come dirigid sa syudad sang Iloilo. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. I'll see you again on Monday. Again, congratulations sa imo, AJ Sang Gimaraz. Maraming salamat sa inyo tanan. Good afternoon and enjoy your weekend. God bless.